e meʻa lahi ʻetau talanoa ko ē ʻi he ʻaho ni ʻe kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua naʻa tau māvae mo ia. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni, ʻoku ou tui te u lava pē ʻo fakamāʻopoʻopo ke u talatalanoa atu. Ka te tau ʻuluaki kamata pē mei he ngaahi talanoa matangofua mo angangofua ki he anga ʻo e vā ʻo ʻetau sio mo e kehekehe ngaahi sio fakaviu ki Tonga ni. Pea te tau haʻuhaʻu māmālie ke tau tō mai ki loto ki he loloto, mahalo pē ko ʻapongipongi, Pulelulu, pe ko ha ngaahi ʻaho. Te tau fakatō loloto ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko tonu ia he fonua ni. Naʻe lave ki ai kau, tau pehē kau muʻaki, he? Naʻa nau talanoa ki ai, mātuʻaki loloto ʻenau sio lōloa mai ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ni. Pea ʻoku hangē ko e lau, naʻa ku fiefia, ongoʻi ʻoku ou fiemālie he foʻi fetongi kia ko eni pe fetongi tuʻunga ʻi he tuʻunga palēmia, ē, ko e hangē ko e lau ko e kapineti, pea naʻa ku ʻamanaki pē, pea ʻoku ou kei ʻamanaki pē ngalingali. Ka ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻa ku fakahā kimoutolu ʻoku ou kei manavasiʻi, pea ʻoku kei tuʻu pē ai, teʻeki foaki falala, teʻeki foaki ʻa e poupou kakato, teʻeki ai ke tuku atu ʻa e loto mo e laumālie ia ki he puleʻanga ko eni, teʻeki ke ʻasi mai ha foʻi fakafōtunga. Hangē ko ʻeku lau, ko e neongo e fili palēmia ko eni ka ko e fili pē ia he foʻi ʻunivēsiti pē taha. Foʻi malaʻe pē ia, tau pehē, ko e malaʻe kolapisini naʻe ʻi ai ko ē ʻa ʻAisake Eke, Sāmiu Vaipulu, pea mo Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko ia pē ia naʻe ʻi ai ko ē ʻa e palēmia lolotonga. Ko e ʻuhinga foki ʻetau kole atu ki he palēmia, ka liliu, ʻo hangē ko e tautapa ʻa Sīsū kia Pita. ʻOfa heʻene fanga sipi, fafanga ʻene fanga sipi, tokangaʻi e fanga sipi, tokangaʻi e kakai, pea ʻofa he kakai ʻo e fonua, ʻofa he tuʻi, ʻofa he houʻeiki, ka tau lava ʻo taha ha kuonga. Taha foki e meʻa naʻa ne fakalotolahiʻi au ke ʻoua te u polokalama he uike kuo ʻosi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻasi mai pē meia au ia mei he ngaahi tōʻonga. Naʻa ku fuʻu tangia ʻaupito he ngaahi meʻa naʻe ʻasi mai. Hangē ko e drugs, hangē ko e toe ʻasi mai ko eni ko ē ʻa ʻEne ʻAfio ʻo fakamatala mai ʻe he polokalama ko ʻene maʻimoa ʻa e tāʻanga piliki ko eni naʻe fakahoko ʻe fanga loto. Ka ʻikai ke tau polokalama tautolu ia ʻi he ʻaho ni, hangē ko e lau fuʻu lahi e meʻa ia. Te tau foki tautolu ke tau luelue lelei mai ka lava pē ha foʻi meʻa ʻe ua, tolu, fā he ʻaho ni. Mālō ia. Ka te tau hanga toʻotoʻo mai pē ngaahi konga fuʻu lahi ʻaupito ʻa e meʻa ia ʻoku hoko hotau fonua. Pea ʻoku ou ʻamanaki au te tau tuʻu fakataha kakai. Tuku ange pē ʻa e foʻi lea ia PATOA mo e sisitemi ʻa e PATOA ke nau ngāueʻi e fonua. Ka ko e ʻuhinga kapau tau pehē ko e kakai, ko ʻetau talanoa eni ʻia koe pea mo au kakai ʻo e fonua. Tangataʻi fonua Tonga kotoa pē, ko hota ngafa fatongia ia ke fakahaofi hotau fonua, ē. Pea te u talanoa ki he meʻa ko eni naʻe ʻasi ko eni ko ē ʻi he fili ko eni ko ē ʻo e palēmia, ē. ʻAsi mai ʻi he fili palēmia, ʻikai ke loto fiemālie ʻa e tū. Ko e niʻihi ko ia ki he fili naʻe hoko, naʻa nau ʻamanaki pē ko honau loto ʻa e palēmia ʻa eni ko eni ko Liua, pea mo ʻene kau seniale, ko ia pē te nau, ē. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e nau ʻasi mai hono tāpalasia ʻa e houʻeiki nōpele ko eni ko Lasike, ē. Ko hono moʻoni, ʻoku nau, ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ʻoku kei ʻilo he kau frontline ko eni tū fakataha mo ʻenau taki ʻa Pita ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau fai pe ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e talu ʻeku talanoa mai mo ʻeku talanoa he ʻīsiu. Ko e ʻīsiu ko ē mo e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga lahi taha au ki ai, ko e faihala ʻi he puleʻanga. ʻA ia ko e puleʻanga, ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi ʻa ʻetau paʻanga tukuhau, mo e koloa e fonua, pea mo e fakaʻutoʻuta hono levaʻi, vahevahe taau ki hono tokangaekina, mo fai fakapotopoto ʻa ʻenau pule fakatatau pea mo e lao. Ko e tuʻu ko ē ʻa e tū, ʻoku mahino mai ʻaupito ia kiate au, ʻoku ʻikai ke nau ō mai nautolu ʻo talanoa mai ʻi loto ʻi he lao. ʻOku nau ō mai nautolu ʻo talanoa ʻo fusi hifo ʻo hangē ha fuʻu kafu māfana ke fufuuʻi pe fakapuliki ʻaki. Nau toʻo mai lotu, kafu ʻaki ʻenau ʻuhinga fakafoʻituitui. Pea nau toki ō mai ai ke fakakafu holo e kakai ʻaki e ngaahi fuʻu corruption pe ko e fuʻu loi ko ia, ke nau tui ange tokua ko e lotu ʻoku nau ʻi ai pea taki ai mo e kakai ke fakahē ʻi he ʻuhinga ʻoku ʻikai moʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku nau fai ko e fakamoveuveu. ʻOku ou sio ki he niʻihi loto tāngia mo e talanoa pea aʻu pē he meʻa, ʻoku ʻikai ke nau toe mamae nautolu ia he talanoa loi. ʻAsi mai motuʻa ia, talanoa ia he ʻasi ka ko e kakai ia ko ē naʻe nau maumau mo e meʻa naʻe ʻave ʻo fakangoto he ʻasi ka pea talanoa mai ʻene foʻi talanoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu au ki he tangataʻeiki ko eni. Ko e tokolahi taha e kau heka ko eni ko ē he ʻasi ka, ko e fehikitaki ʻa e Uēsiliana. Ngaahi siasi, fehikitaki ʻosi konifelenisi. Pea naʻe ʻi ai mo e niʻihi ʻi he koloni, pea nau haʻu mei heʻenau ngaahi talēniti, ʻenau ngaahi konituleki. Pea mei muli, pea naʻa nau sio mo e faifekau naʻe ʻi Haʻateihoni, nau ʻalu ki Haʻapai ʻa Pepe ko e Vava. Naʻa nau siʻi mālōlō, ē, mālōlō kotoa. Mālōlō siʻi ngaahi fāmili pea kapau ʻoku fakaʻuhingaʻi he motuʻa ko eni ʻo hala mamaʻo. Fēfē fanga kiʻi tamaiki kei valevale, naʻa nau kau nai he meʻa ko eni mo e ngaahi fakaʻuhinga motuʻa. Fēfē ʻa e kau muli. Mou sio naʻe ʻi ai ʻa e Cook Island, ʻi ai Nuʻusila mo fē fua. Naʻa nau ō mai fakalangilangiʻi mo ʻave. ʻA e, ʻi ai ngaahi sino naʻe ʻave ki muli naʻe tēkina ʻaki. Naʻe ʻave, ko hono fakalangilangiʻi. ʻOku fuʻu mamaʻo faufaua ʻa e talanoa ke fakahoa. Hangē ko e lau, potoʻi fakamatala moʻoni pē ʻa Sētane, ē? Pea hanga ʻe Sētane ʻo teuteuʻi e talanoa loi ke hangē ha talanoa moʻoni. Ko e talanoa moʻoni ko ē ʻoku faʻa lave tatou lahi ki ai. Naʻe tuʻutuʻuni he ʻAteni Seniale pālangi ʻaho ko ia ke ʻave he kuo ʻosi hoko ko e fakamoʻoni pau ʻa e tāmate ko eni he naʻe fai e fetohiʻaki mo e fetalanoaʻaki ke ʻoua ʻalu e ʻasi ka he houhou e tahi, pea ʻoku ʻikai ke paasi ia ke ʻalu. ʻOsi ʻalu kātoa ka naʻe kei loto pē ʻa e kau taki ke ʻalu e ʻasi ka. Pea ko e talanoa moʻoni ia. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he ʻAteni Seniale ke fakaʻilo ʻa e niʻihi ko eni kuo nau hola ʻo toi moʻunga ki heʻene ʻAfio, ʻaki ʻa e fakataha tokoni pea mo e pēnolo. Pea ʻoku nau kei ʻi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke takitaki mai e talanoa, ke u talanoa atu ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia hangē ko e lau te tau kamata pē mei he mama, ke tau ʻaʻa mai pē ke tau ʻalu. Talanoa ko eni ko ē ʻa e meʻa ko ē ki he fili palēmia hangē ko e lau. Ke tau ʻi ai haʻatau fili hangē ko e lau ʻa ʻAkilisi. Kapau ko e laʻi pulu viviku pē ʻoku ʻomi ke fai ke tau fakafuʻu. ʻE ʻikai toe ʻi ai haʻatau, he ko e tokonaki pē ia e meʻa ʻoku tau aʻu ki ai, ko e fili ia ʻa e kakai, tala ko e fili fakapotopoto, pea ko e meʻa pē ʻoku tau ʻalu ki ai. Pea kapau aʻu atu pē ia, ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa kae ʻai e Siaosi Sovaleni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai hano kehekehe ʻona. He ko e loto ia ki he tokolahi ʻi loto. Pea ʻoku tau luelue pē he lao. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko ʻetau tukuange ke teka veʻe teka ia, ʻoua ʻe puke tuʻu. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie talanoa atu ai kia Pita Pua, Tapu pea mo Hamala. Ko e kiʻi tama ko eni ko Sila. Tuku e lau Hamala he naʻe toki fakanofo, ko e ka fakanofo mei loto ʻā, pe fakanofo mai ʻe ha taha. Fakanofo ia ʻe Pita Pua, ʻo lau ko Hamala ʻo Tonga. Naʻe anga fēfē ʻalu ʻa Pita Pua ke kau he laine matāpule, pe laine houʻeiki, mo e laine ke haʻu fai fakanofo takaiholo ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai. Ko e meʻa ia ʻoku tau talanoa, ʻoku ʻuhinga ʻetau lōloa ko hono tuli ko ē mei he potu siasi, ʻa ia ʻoku hangē ko e meʻa moʻoni ko eni. Kuo ʻova eni he toko nima, talamai naʻa nau ʻi he tafaʻaki ʻo Pita Pua pea ʻoku nau mavahe. Ko e taumuʻa ko ē ʻa Pita Pua ke fokotuʻu siasi. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku fuʻu tuai ai. Fuʻu tuai ai ʻene hanga fokotuʻu hono siasi. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻata ʻoku ʻasi mai mei ai ko e ngutu lau pē tuku hifo mo e talanoa, tau pē, talanoa ʻikai ke taau, ē? Hangē ko hono tuku hifo e kiʻi fāmili ʻAkilisi, pea mo ʻAkilisi. Hangē ko ʻene talanoa ki he ngaahi niʻihi, ʻoku tau ʻosi sio atu ē, ʻoku ʻasi mai ʻi he neti. ʻOku faʻa afe foki ʻeku talanoa ki he niʻihi ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻenau haʻu ki he malaʻe politiki. Ka naʻa nau ʻosi tala mai nautolu ia, ʻoku ʻikai ko ʻenau politiki ʻanautolu. Ko fē e foʻi talanoa ko eni ko ē ʻa Lord Sevele, ʻa Lasike, ē? Siʻi hangē ka tō ka tama he afi. Ko ʻenau uki pehē ʻa e kakai ka hanga atu ʻa e kakai kia kimoutolu kau houʻeiki. Mou ʻofa mai kau tangata ʻoku ou tala atu. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko hai homou kakai. Ko hoʻomou talanoa kia hai? ʻAi ke mou uki ʻa hai? Pea ko hoʻomou talanoa ko e talanoa kia hai? ʻOsi ko ia pea ʻoku talanoa, ē, ka ʻoku talanoa pē ʻene fakataaʻi mai foʻi toko tolu ko eni ʻi he talanoa fakataha. He ko e kau, ʻa tau pehē, he ko e kau mēmipa kotoa ʻo e kiʻi potu Siasi Tō, ē. Ko Hamala. Siʻi, ʻoku ou manavasiʻi he talanoa ʻa Hamala kia Lasike, ko e talanoa ʻa Pilinisi Kalauni. Ko e ʻuhinga ke ne pehē atu pē ki he tuʻi, ke toʻo e ngaahi hingoa pea toʻo, pea mo e anga ʻene lea. Mahino eni ʻoku ʻalu eni hoʻomou tala mai ko ʻemau feinga toʻo mafai. ʻO talanoa ʻalu hake pē ia. Mahino ʻaupito kae toe ʻuliʻuli lātai. Ko hoʻomou feinga moutolu ia ke fai homou loto, pea ʻoatu e mafai kia moutolu ke mou fai tuʻutuʻuni ʻaki. Ko e talanoa ʻa Hamala pē. ʻOua te mou ō mai ʻo kaunoa. He ko e meʻa pē eni ʻa mautolu, ʻa e kakai pē mo e kakai. Sai. Ko e hā ʻa e meʻa ʻa mautolu kakai mo e kakai? Ko e hā ʻa e meʻa ko ia? ʻA ia hangē ko ʻeku lau, ko hoʻomou fokotuʻutuʻu ke kē. Mahino ko e tokolahi taha fonua ko e PATOA. ʻOku mou uki mo fokotuʻutuʻu mo takiaki ʻa e kiʻi kāinga foʻou ʻoku ui ko e Tū. ʻA ia ko hoʻomou ʻai ke fakavavā, ke mavaeua e fonua, ke kē. Ko e feinga ʻa e PATOA ke fakatātaaʻi ʻa e foʻi veteki ko ē naʻe fai ʻe Sevele, ko ē naʻe ʻohifo pē ʻo hunuki tonu homou ʻuto. Ē? Pea ʻosi pea ke lea ki he houʻeiki, ke talanga ke fangutu maʻu. Ē? Ke fangutu maʻu. Ko e foʻi lea ko e fangutu. Ē? Pea tangutu maʻu. Ko e faʻahinga lea ha kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻenau lea pehē. Tala mai ke ʻoua hopo mai ki he siakale kehe, ke talanoa he politiki, pea mo e meʻa fakapolitikale. ʻOku mou ʻilo ko e fuʻu loto puleʻanga, ko e fuʻu meʻa fakapolitikale ia. Pea ʻoku kau mo Lasike he toutou feinga ki loto, naʻe tukuange ʻa Lasike naʻe ʻosi sea mālōlō ʻa Lasike ʻi loto. Ka ko ʻeku talanoa ni. ʻE Hamala, ʻe Pita Pua, ʻe Tapu. Ko Lasike, ka ʻita ʻa Lasike ʻia Pōhiva ʻoku ʻuhinga. He naʻe tuli taʻeʻuhinga ʻe Pōhiva ʻa Lasike. Pea ko e talanoa ʻa Lasike ʻo fakamakatuʻunga ʻene mamahi mo ʻene ʻita, he ʻoku ʻi ai e makatuʻunga, ko hoʻomou ō ʻo nofo he fonua temokalati, taʻe te mou kau ha faʻahinga meʻa ʻe taha he fonua ni. Pea mou tuʻu hake moutolu ia ke mou ō mai ʻo talanoa, ke mou ʻita. ʻOku makatuʻunga he hā homou ʻita? Ko e hā homou meʻa kuo lava? Ko e hā homou meʻa kuo fai? Mou toki tupu hake pē eni he taʻu ʻe ua ko eni mou toki ʻasi hake ai. Ko hoʻomou ō mai moutolu ke mou talanoa hangē ia ko e taʻu ʻe 20 tupu naʻe muimui mai eni talu ʻene kei talavou. Mo e fuʻu kakai tokolahi ʻoku haʻu ʻia nautolu. Pea mau ʻalu eni ke aʻu ki he tuʻunga kuo tau lava ke tau ofiofi atu ki he fakaʻosiʻosi ʻo e fōtunga faʻufaʻu mo hono fatu ʻo e temokalati, ke lelei ange ki he kakai e fonua. Mou tafoki hake moutolu ko e ʻita. Talamai ke faʻutu lelei pē houʻeiki ʻi honau ngaahi tangutuʻanga ka tuku e, naʻa tuku e meʻa ka nau hanga. Ke hanga hake mo e hama, ke mou hanga mo e Hamala mei fē? Mei mālie eni ʻo hangē ko e talanoa ko eni ko ē ʻa e meʻa ko e toʻu tangata, ē? Ko ʻene pehē pē ko e tau mo ʻAtele Pokotoloa. ʻOsi, ʻikai toe lava ha kiʻi tamasiʻi he ngaahi kolisi kehe, tokua ʻo mohe. Ē? Foʻi talanoa ko ia, kuo ʻosi hono taimi ʻona. ʻOsi e fakaʻaoʻao ia. Ko e kuonga eni ia, kuo maama feʻunga tangata ia, ʻo ʻiloʻi, ko e meʻa ko e vaʻinga, meʻa ko e ʻakapulu, ko e meʻa e tangata feilaulau. ʻOku ne vaʻingaʻi ʻa e taimi mo e meʻa ʻi loto. Mou sio ki Takuilau. ʻAi naʻa ne ʻamanaki ʻe ʻalu mo e haʻu ko e sīnia he taʻu ni. Mou sio, ʻoku ʻikai toe kehekehe mo e talanoa mai ha taha ke ne fakaʻaiʻai ha tama ʻo tala mai ko e foha tokoua, pe ko e hako motuʻa puaka. Mo ʻo puaka tau. Mou ʻilo, ko ʻUsaia pē taha ʻoku ou ʻiloʻi ʻe ua ko e hako puaka tau. He naʻe fai ʻe Haʻaʻele, kuo lele ʻene fuʻu hoosi ʻana fakalaka pea ko e ʻeke atu pea tala, ko e kiʻi motuʻa ko e mokopuna puaka tau. ʻŌ, ʻio. Ko e meʻa ko ē ʻoku mou ō palā mai mei he ngaahi feituʻu temokalati pea mou ō mai ʻo tala mai ʻai ke mou ʻita. Siʻi, ʻoku ou kole atu ke mou ʻita mo e fakaoli. Pea ʻoku feʻunga pē hoʻomou ʻita, ʻita mai mei he feituʻu fuʻu mamaʻo. ʻIlo mou ʻita ko ē ʻi Tonga ni. Ko e mālie, mālie, ko au ʻAsati Māsima. ʻOku ou kumi ʻa e tama ʻita ʻo talaange ke ʻita mai. Ka ko e ʻita tokolahi ko ʻene ʻita pē ʻo lele ia. Lele ki ʻapipolisi pea lele ki falemahaki. ʻA e tokolahi taha kau ʻita. Ko ʻenau ʻita kau ʻita pē, kau ʻita pehē. Ko e lele pē ʻo kumi moʻui ki falemahaki, ko e lele toe ki ʻapipolisi. He, ke hā, ke pukepuke ʻaki e lao. Ka hili ko ē ko ʻenau ʻita ko ē, lele mai taʻefakalao. Mou kaka mai he, mou fakatokangaʻi ange. Mou talanoa moutolu ia, ʻo talanoa he meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai hoʻomou hā, hoʻomou ʻasi. ʻO te mou talanoa moutolu ia, hangē ko eni. Talanoa tokua ʻa Tapu, ē. Ko au ʻoku ʻikai ke fie lau ki he kēnolo, he ko e kēnolo ia ʻoku filifili mei he kakai ʻoku ʻi ai honau ʻatamai. He ko e kēnolo, ʻoku ʻi ai ʻene patuni mo e kakai ke ne tataki. Pea kapau ko e sīpinga tataki ena hoʻo kēnolo, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻo taki ʻo ʻave ki he 2000. Tokua ko ʻeku sio hifo ko ʻene loto mamahi. ʻOku ʻikai ke haʻu e polisi mo e sōtia puke au. Mou ʻilo ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke puke ai au, ko ʻeku talanoa he moʻoni mo e totonu mo ʻeku talanoa he lao. Talanoa ko ē ʻa Asiata ʻoku talanoa he lao. ʻIlo hoʻomou talanoa, ʻoku mou hangē ko e lau ʻa e motuʻa. ʻOku mou fiefia he ʻoku mou talanoa mei he ngaahi feituʻu kehe. Kapau naʻa mou talanoa heni, hā e faingofua ʻeku mioʻi hake ʻo taʻefakalao haʻaku ʻalu atu ke tau talanoa. ʻOku haʻu he faingofua. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mou ō kaikaila mei hē, ko ai ke mou ō mai, ke mou ō mai fēfē ʻi Tonga ni. Pea ko ai ke mou uki kakai ke mou sio ki he ngāue ʻa e PATOA neongo ʻene matamata faingataʻa. Ka ʻoku talanoa PATOA ʻuluaki kamata ke tau hanga faʻu ha sisitemi ʻuluaki ke tau melino mo lelei ai. Ko e sisitemi ʻoku muʻomuʻa ai e pule lelei, pule ʻa e lao, pea ʻata ki tuʻa mai ʻetau ngāue, pea fetaliuiʻaki ʻa e māʻulalo ʻo aʻu ki he māʻolunga. Ko ʻetau talanoa ia he meʻa ʻoku ui ko e hā? Ko e maama fakaʻotua. Feʻunga ia mo e maama fakaʻotua. Ko e ʻita pē ko e tamai, ko e tamai, ʻe tamai, ʻe Tapu. Kapau ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo puke ʻa Asiata pea, ke tuku ai leva e meʻa ka mau hopo atu mautolu kau sōtia lolotonga mo e kau polisi mo e hā. Toki, ke mou hopo mai ʻo fēfē. Ko e fiha ena hoʻomou. Masiʻi Tapu. Ko e talanoa mai e tama kia au. He ʻoku ou kata pē au, he ʻoku ʻikai ke u taumuʻa au ʻi heʻemau polokalama mo e PATOA ke kē mo ha taha, pe ʻe ʻita ki ha taha. Ko ʻemau taumuʻa ʻoku taha pē ko e hanga ki loto, ki he lotoʻi sisitemi, pe ko e lotoʻi ʻa e puleʻanga. He ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau fekauʻaki. Meʻa ia ʻoku ʻi ai hoʻo paʻanga tukuhau, ʻi ai mo ʻeku paʻanga tukuhau. Pea neongo pe ʻoku sēniti ʻe 1, sēniti ʻe 2, ka ʻoku tau kau he lau. He ʻoku totonu ke hā? Ke tangutu mai meʻa pehē mai ko e hā meʻa ʻe fai ʻaki ē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai ai e Fale Alea. ʻOatu ʻeku fakafofonga, ʻalu ʻeku fakafofonga ʻo tala hoku loto, ko e meʻa ʻoku ou loto ke fai ʻaki e hā? ʻEtau paʻanga tukuhau. Pea nau toki talanoa nautolu ai loto ʻo felotoi ki he meʻa ʻoku hā? ʻOku fakatemokalati pe ko e tokolahi, ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku ui ko e pāloti. Ke nau talanoa, ko e vahevahe taau mo e vahevahe tatau ʻoku maʻu ia ʻi loto Fale Alea ʻi he ʻata mai ki tuʻa ʻenau ngāue. ʻOku ʻikai ke mau nofo mautolu ʻo talanoa atu hoʻomou kiʻi meʻa fakaoli, mo e taʻefakalao. Ko hoʻomou ngaahi talanoa ko ena ka naʻa mou ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻi ai ha taha ʻia moutolu ʻe lava talanoa. Ka ʻoku mou lava hoʻomou talanoa, mou ō ki he ngaahi feituʻu malu ʻaupito e lao. Faingataʻa e ala atu, ko e ʻuhinga ʻoku hā? Maluʻi moutolu he lao. Ko Tonga ni, ke u hanga pē ʻo fakahā atu. Ko lalo, ʻoku tāpalasia he lao. Ko ʻolunga, maluʻi ʻaupito he lao. Pea ko e tama pē ʻoku fie kolapusini haʻu ia ʻalu ki ʻolunga. Ka ko e kaka he hala ʻoku hā? Fou pē he kolapusini. Ko ha taha ʻoku ne fiemaʻu e fakamaau totonu he fonua, ʻoku fou ia he hala ko ē ʻaʻaku. Ko ia, maʻu e loto lahi feʻunga ke talatalanoa mai ai. Talanoa he hā? He ʻīsiu. Talanoa he lao. Talanoa he hā? He hangatonu ʻaiʻaimaʻa. Ka ʻoku mou talamai moutolu ʻoku ou lea taʻeufi ki Heʻene ʻAfio. ʻA eni kuo ʻosi pē ʻo hanga tala atu. 2016 naʻe tō folofola ai ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono, ʻi heʻene tō folofola ʻi he hā? Fale Alea, ko e Fale Alea ʻo Tonga, maʻau mo au mo e kātoa. Pea naʻa ne hanga ʻo tukuange e faingamālie ki he kakai e fonua ke nau lea atu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi loto ʻi he Fale Alea mo e kau taki, pea naʻa mo ia. Ko ia ko ha faʻahinga meʻa ia ke fakaleleiʻi ai e fonua ke lelei fakalūkufua. ʻOku ne tali lelei. Hā e fanga kiʻi Mongikolia ko moutolu mo e fanga kiʻi moko ʻoku mou ō mai, ke mou ō mai ʻo talamai ki he houʻeiki he maama ko eni ʻoku nau maʻu, ke nau tauʻatāina ʻi he meʻa naʻe ʻuluaki foaki ʻe he hā? Konisitūtone. Tauʻatāina e tangata, ʻoku ʻikai ke pehē mai tauʻatāina e houʻeiki kae pōpula e kakai. Pe tauʻatāina e kakai kae pōpula e houʻeiki. Kae tauʻatāina e tangata Tonga ki heʻene meʻa, pea ko e meʻa ia ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko e ʻalu eni ia ʻo mahino tā ko homou ʻuhinga ke pukepuke ʻa fufula e lotu ʻi he hā? Fakamanatu ʻa e tuku fonua, ke mou puke tuʻu ʻaki e houʻeiki ke fai homou loto. ʻA e kiʻi loto fanga kiʻi ngau, hā ko e lau, ʻa e fanga kiʻi kau ngangau, fanga kiʻi kau, ʻilonga e taʻeako ʻi hoʻomou meʻa ko ē ʻoku fai. Ko ʻetau talanoa pē ʻo talanoa ki loto, pea ka u ka lea, ʻoku ou lea ʻi he hā? ʻI he lao. ʻOku ou lea ʻi he hā? ʻI he moʻoni, ʻoku ou lea ʻi he totonu, pea ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo afe. Ko hoʻomou talanoa moutolu te mou talanoa fakapulou mou talamai. Ko mautolu, ʻoku ʻikai ke mau politiki. Ko mau ō mai ʻa mautolu ke tuku fonua. ʻOsi ko ia. Ko e kakai politiki eni, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou tāpalasia ai ʻa e fuʻu vaka toutai ko eni hono nō e paʻanga he palesiteni Uēsiliana ko e faifekau fakatuʻi ʻa e ʻaho ni? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou afe ai ki ai? Fēfē ʻa Raymond ʻi he paʻanga ʻa e fonua ʻi he retire fund, retirement fund? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou ala ai ki he kakai ko ia ʻoku nau kai mo tāpalasia ʻa e paʻanga tukuhau e fonua? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou talanoa ia talaketi? Hā e meʻa, ko e ʻuhinga he ko hoʻomou ōmi ʻa moutolu ia ko hono maluʻi e kakai ko ia. Ē? Te u kiʻi luelue hifo au ia, pea te u toki luelue hifo ʻanai ke ʻaʻa atu ke kiʻi lave hifo ʻa e hā? ʻA e tahi ke laʻi mai ʻo ʻetau talanoa. He ko e uike ni te tau talanoa. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa mokomoko pē mo talanoa nōmolo pē ʻi heʻetau hopo ki he taʻu foʻou. Ko e ʻuhinga ke tau talanoa e ʻīsiu e meʻa ko e fonua, ka ko e ʻuluaki kinikini atu ki he Tuʻu. Tuʻu, te mou movete moutolu, ʻoku ou fakapapau atu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi fakavaʻe ia, no foundation. Ke mou tuʻu pē piki ki ai. Hala ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakavaʻe ia. Fakataumuʻa pē moutolu ia ko e ōmi ko e fakafepaki ki he PATOA. Ka ʻoku ou ʻosi tala atu Tātōfia. Hangē PATOA ha kiʻi nickname ki he faliki ʻo e peseti ʻe 80 e fonua pe ko e kakai ʻo e fonua ʻi Tonga ni mo māmani. Kimoutolu ko eni ʻi he ope, mou ʻilo, ʻoku mou nofo fakaʻamu ke ʻa Tonga mai. Naʻe tokotaha naʻe talamai, ʻoku ʻi ai foki e kiʻi polokalama, pea ko e ʻuhinga ʻoku foki ko ē ke u foki ki ʻapi, tānaki e mapelu mo e lau, ko e ʻuhinga ke ʻilo e tupuʻanga ko ē ʻoku ou haʻu mei ai. Ko e ʻuhinga ke, ʻi he kalasi ʻa hena ʻoku talanoa, ʻō, ko au ko u haʻu ko kuia Puakatau. Pea talanoa he Puakatau, ʻalu, ʻalu Puakatau, ʻalu, ʻalu. Tā ko ā ko ʻene haʻu ʻana mei Puaka, Hahalu Fāʻele. Ka ʻikai ke ʻiloʻi ia, ē? Pea ko e ʻuhinga, ko au ko u haʻu mei he, tā ko ē ko e haʻu ia mei he Puaka Poka, ē? Ko e fuʻu puaka fefine pē ia ʻoku ʻikai ke toe fāʻele ia, hangē ia ha fuʻu puaka tau, ē? Ko ʻeku talanoa atu ko ē ke mahino kia kimoutolu. Ko e ʻuhinga ngai ʻoku ou ʻalu ai ki he mapelu mo e lau ʻo ʻomai hoku tuʻanga fale ʻi he foʻi faʻahi pē eni ʻe taha. Mei he faʻahi ʻe 400 ʻoku ou tuʻu ai. Ke u talanoa ke ʻuhinga mālie ki he niʻihi ko eni, ʻa ia ʻoku talamai, ʻoku talamai ʻoku talanoa taʻeufi ki he tuʻi. ʻAi ke mou ʻilo he ʻaho ni, ko e haʻa ko ē ʻoku ou haʻu mei ai, ko e haʻa pē ʻoku ʻofa moʻoni he tuʻi. ʻOku nau talanoa hangatonu ki he tuʻi ke ʻiloʻi ʻe he tuʻi ʻa hono kākaaʻi he kakai he tafatafaʻaki. Pea te u talanoa atu au ki ʻapongipongi, meʻa ʻo talanoa he toe foʻi founga tatau. He ʻoku ʻikai ke u fiemālie ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko mai, ʻoku ʻasi mai ʻoku ngāueʻaki ʻa e tuʻi he meʻa ko eni ʻa e kau kākā mo e kau meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku ou fie talanoa atu pē ki he foʻi toko tolu ko eni. Ē? Talanoa atu pē ki he foʻi toko tolu ko eni. Kapau ko e ʻuhinga ko hoʻomou ō mai ko e tuku fonua ki Pouono, Mou ʻofa mai ʻo ō he tafaʻaki ʻo ʻalu ki Pouono. Kapau ko e ʻuhinga ke mou fakamanatu, mou kātaki. Ko e fakamanatu eni naʻe ʻosi tala atu ko ē ʻe he Taʻahine Kuini ʻi he laka maʻa Kalaisi naʻe fai ko ē, naʻa mou ō hifo ai, fāmili tū naʻe ʻai e maʻu kakala eni ha kiʻi talanoa fakahekeheke meʻa. Kae fakamahino mai he Taʻahine Kuini, mou manatuʻi ko e meʻa eni naʻe toki hā, naʻe toki tupukoso pē ia. Ko e meʻa ko eni naʻe fai ʻe hai? ʻE Tupou Fā ia he mileniume foʻou. Fuofua hā mai pē Laʻā ki māmani ko e hā mai ʻo sio ki fē. Sio ai hai? ʻA Tonga, he ʻoku tau nofo he deadline, ko e beginning of the millennium ko ē naʻe hoko ia ʻi fē? ʻI Tonga ni. Pea ko Tukufonua hono fakafoʻou, fakahoko ia ʻi he mileniume foʻou. Ka koeʻuhi ʻosi ʻilonga ʻaupito, ʻaupito ia ʻa e faʻahinga natula ʻoku mou haʻu. Pea ʻoku moʻoni pē moutolu. Moʻoni moutolu ia ko e fakaivia ʻoku fai ia. Fai atu he kau kākā ko eni mei Tonga ni. Pea ʻoku ʻikai ke puli ha taha ia heni ʻia au. Ko e ʻuhinga ʻoku mou kei hā? Kei vale ngangau ai ko hono fafanga atu ʻaki moutolu meʻa loi. Ko ʻeku talanoa ʻaku, ko e talanoa ia. Ko e talanoa ia ha loi, ko e talanoa ia, ko e talanoa ia. ʻA e aʻusia mo ʻilo e meʻa moʻoni. He ko ʻene pā wiki meʻa ko pē. ʻOiauē. Sio atu ki he vale ko ē. Siʻi haʻo kakau mai ia he tahi ʻoku hā? ʻOku ʻikai ke tonu ke haʻo kakau ai. Tonu ke ʻalu ia ʻai hano kiʻi tāputa, tātāpate ai. Ko ʻene haʻu ʻana ki he tahi loloto ia. Melemo pē fakaʻofa pē ʻoku pehē tū. Ko e tū kotoa pē ʻi muli mo Tonga ni, ka ʻoku ke muimui he hala ko ia ʻa Pita Pua. Ko e fafanga ʻa Pita Pua ʻoku fai atu ia mei he kau kolapisini ʻi Tonga ni. Ka te u laveʻi atu ʻe au ha kiʻi konga he ʻaho ni. Ka te tau kamakamata pē kitautolu mo e talanoa. He ʻoku ʻikai ke ongoʻi he tui ʻoku nau mā. Nau kohu ko e meʻa ʻoku ʻoatu he kau paipa kolapisini ko eni. Ko e moʻoni ia. ʻIkai ko e meʻa ko ē ʻoku lea atu ai e kakai kau ai motuʻa ko eni, ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. Ko e meʻa ʻoku mau sio mata ai he fonua ni. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku mau talanoa pe mau fanongo talanoa pe mau hangē ʻo moutolu ʻo tufi talanoa. ʻIkai, ko e meʻa ʻoku hoko tonu. Hoko tonu ʻi fē? ʻI Tonga ni. Pea ʻoku mau talanoa atu ke mahino. Mou ʻofa mai ki ha lau ko ē ʻa e kau Haʻamoa. Se faifai lēmū ʻoua ke oso fua, ē? Faifai fiemālie, fiemālie ʻo te ke tafoka ko ʻo hā? ʻO ʻoho noa ia ke paʻofunga mai meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ha meʻa. Tuanga kimautolu ke mau hā, ke mau talatalanoa atu. Pea kapau ʻi ai ha meʻa ʻoku fepaki fakapolitikale ʻoku vete ʻaki ia ʻuhinga. ʻOku ʻikai ke ʻai ia vete ʻaki hoʻomou ʻai noa ia. Ke pehē mai, ē, he fie matamuʻa, ke faʻutu ki lalo, naʻe ʻanefē. ʻAnefē ke ke kau he talanoa pehē. Ē, ʻa e talanoa, ko e faʻutu ia ki lalo, ko e tuʻu ia fua. Siʻi ʻoku ou feinga maʻu pē ke ʻoua te u lele ki ʻolunga, ʻo lele toto. Ē, ʻa ko e lau, naʻa ku fakaʻamu ke u lava ʻo talanoa lelei. Ke u talanoa no, mokomoko. Pea u talanoa pē ʻi siu ʻo te u hopo. Ke u talanoa hangē, ē, pea ko e meʻa ko ē ʻuhinga ko ē ki ai. Tafoki pē ʻa tapu ia mei he talanoa tāmate mai ki Tonga ni. Ē, ʻalu, ʻohovale pē kuo hopo mai. Talanoa te ne puleʻi mai e polisi, pea mo e sōtia. Te ne puleʻi mai e puleʻanga. Mou ʻilo, ʻoku ʻikai ko ha toki meʻa eni ia ʻAsiata. Pā ia, mou ʻeke mai ke tā mai ki he kau polisi. Tā mai ki he kau paipa ʻi loto. ʻO kau kia ʻAsiata Māsima. Ko ʻeku fuhuʻi ʻa e moʻoni mo e totonu naʻe ʻikai ke toki fai he ʻaho ʻe taha. Naʻa ku fuhuʻi au mei muʻa, pea naʻa ku fuhuʻi au ke u lava lea taʻeufi, mo lea taʻemanavahē, ki he faihala e fonua, naʻe ʻikai ke toki ʻai hake pē ia he taʻu ʻe taha pe taʻu ʻe ua. Naʻa ku feilaulau naʻa ku pāhia, ʻilo mo ʻai ko ē ke puke ʻo fakahū. Pāhia ka polisi ʻo no ʻave, he ʻoku ʻikai pē ke longo ʻAsiata e talanoa. Pea ʻalu, ʻalu pē ʻo mahino ki he, ki he kau polisi, mo e kau sōtia, mo e kau taki ʻo e fonua. Uē, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻAsiata, ʻoku luelue pē ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa taʻehoko. Hoko pē ia. Ko ʻene paki, mou sio ki he tau luelue mai ko eni. Hoko. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa taʻehoko. Ko u pehē naʻe fakataha ʻa Samiu Vaipulu mo Siaosi Sovaleni mo Poasi Tei mo meʻa ke nau faʻu ʻa ʻenau puleʻanga. ʻIlo ia hai, ʻilo Pōhiva, ui, fuʻu kapineti ʻo hā, nau fakataha, pea hā e meʻa naʻe hoko. Ko u tala, ko eni ko hā. Kuo tala mai ʻe he foʻi manupuna he tafaʻaki pē ʻo Palēmia. Ē? Kuo nau feʻunga mo e foʻi toko 11 pau. Fakakau mai mo e niʻihi mei tuʻa, te nau faʻu e hā, ʻa e puleʻanga. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko ena ʻoku mou sio ki ai. Naʻe hā? Toko 12 ē, kae hā? Toko nima ka e faʻahi ko ē. Ko e ʻū talanoa ko ē ʻoku ou fai atu, ko e talanoa moʻoni. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa e fili, punakaki mai foʻi manupuna tala mai. Naʻe ʻikai fili ʻa Sangster ia ʻi he sovaleni. Naʻe fili ia hē. Pea u pehē, ē, ka ko Vaea ia naʻe fili hē. Kae ʻalu ʻa Sangster ki hē. Kae pehē pē ko e toko fā, ko e toko nima naʻe fili hē. Houʻeiki pē toko fā naʻe fili hē. Pea u pehē, ko hai ia? Ko Tuʻilakepa pē ia, Tuʻivakanō, pea mo Fotu, ʻa ko mei Puke. Pea mo Nuku. Fuʻu kau kolapu pē ia. Kolapu sini, ʻe toki ʻosi pē ʻa e hopo ia ʻa Fotu pea mo ʻene kiʻi motuʻa hono kolo. Ko e kelekele pea uini e kiʻi motuʻa ia. Ē? Mou sio ki he fakataha pē ʻa e hā? ʻA e tatau, fakataha pē ʻa e kovi. Neongo ai hā? ʻA e fehumuʻaki mo e tō mokosi. Ka ʻoku ʻalu e houʻeiki ʻo hā? Nau fakaʻamu ke ʻa Tonga mai ē ʻo hā? Ngāueʻaki honau konisēnisi. Pea ko e ʻuhinga ia hoʻomou ʻita mamahi ko ē ki he kau hā? Ki he kau houʻeiki ko ia ke ʻai ke toʻo honau ngaahi hingoa. Mou ʻilo. Ko ia, tā ʻoku ʻikai ko Fotu, kātaki fakamolemole, ko Fohe. Ko Fohe. Fakamālō atu hoʻomou kau mai ʻetau talanoa. Ko e ʻuhinga ke tau lava pē ʻo fakatonutonu atu pē ngaahi hingoa. Tonu pē ngāue, tonu pē, ka ko e hangē ko e lau, pau pē ke pehē, ka ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻe kiʻi, ē? Ka ko e meʻa ni ʻoku ou hanga ʻo fakahā atu ki he kiʻi kau tama ko eni, pea mo Tū, Tū. Kapau ko ai ke mou fokotuʻu siasi, fokotuʻu moutolu. He ʻoku tauʻatāina e tangata ia ki heʻene meʻa mo ʻene fili. Kapau ko e ʻuhinga ke mou fakafepaki, ke feinga ke fakamaau totonu, pea mo e lelei fakalūkufua e fonua, hoʻomou ō mai fakafepakiʻi kimautolu kakai ʻo e fonua. ʻOku ou kole atu, mou sio hifo ki he hā? Ki he Tū ko ē ʻoku meʻa. Ē, ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni kapau te u lea ʻo kau ki ai. ʻOhovale pē ʻoku tohi mai ʻa Tavake Tafuna, ē? Merry Christmas mai pea ʻikai ke u tali au. Pea ʻohovale pē ʻoku toe tohi mai tala mai tokoua. Ko e tui fakapolitikale ko e meʻa kehe ia. Ko e tau feʻofaʻaki ko e meʻa kehe ia. So ko e ʻuhinga ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke u lea au kia Tavake Tafuna ʻo fuʻu lahi, he ʻoku ou ʻilo ia e ʻaho. Ko ʻetau ngaahi toko kehekehe tautolu ia, he ʻikai ke lōloa ia, he ʻoku ʻikai ke hā. ʻOku ʻikai ko e moʻoni ia, ko e moʻoni e feʻofaʻaki, mo ʻetau hanga faʻu ha lelei, maʻa e fonua fakalūkufua. Lelei ki ʻolunga, lelei ki loto, lelei ki lalo. Ka ʻoua lelei pē ʻa loto, ʻikai ke ʻilo ia ʻe ʻolunga pe ʻoku ʻilo ʻa ʻolunga ki ai, kae taʻeʻaonga maʻu pē ʻa lalo. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia. Ko e ʻohovale pē ʻoku Merry Christmas atu ki hoku taʻokete. ʻAneafi. Pea ʻoku fai mai e tama ko eni, ko e tama ko eni ʻoku tuʻu mo ia. Pea tala mai Siate. ʻOku ou tala atu mahalo sai ange ʻo ʻalu ʻai meʻa fakafāmili. Pea sai ange ia ʻi hoʻo ʻalu ʻai meʻa maumau taimi. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia ʻene ʻuhinga. Ko e ʻalu ko e politiki, mahalo ko e politiki totongi koe meʻa. ʻAlu mo e ngaahi fakamatala kehekehe. Pea ʻalu. Pea u longo, pea ʻoku ʻikai ke u ʻita au ki ai. Ko e anga foki e sio mo e ngaahi view e kakai. ʻOsi ʻilo he niʻihi tokolahi Tonga ni pea aʻu ki he kau taki. ʻOku ʻikai ko e politiki ʻaku ke u haʻu ʻo maʻu haku meʻa heni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku politiki ʻaku ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou muimui ʻia hai. Ko e ʻuhinga ʻeku politiki, ko e ʻuhinga ko hono hanga e sisitemi ko eni ʻo tāmateʻi ʻeku tamai, ʻoku ou lea taha tokolahi ʻaki. Ko e ʻuhinga ia, pea ko e ʻuhinga ʻeku loto lahi, he naʻe ʻi ai e kakai naʻe fakalotoa he ʻEiki ke nau ō mai ʻo lead pe tataki au. Ke u aʻu fuʻu mālohi feʻunga ko eni he ʻaho ni. Tataki au ke u ʻalu atu ai ʻo muimui. Kapau naʻe ʻikai, naʻa ku nofo mahalo ko e fatu tangata ko eni, te u nofo pē au mo ʻeku mamahi, mo ʻeku loto tāngia, mo ʻeku loto tāmate. Ko ʻene fehālaaki mai pē ʻa taha tāmateʻi, fehālaaki mai pē ʻa taha tā, fehālaaki. Naʻa ku nofo au ai, ka ko e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō au. Fakamālō atu au kia Langi Kavaliki. Ko e tamai ia ko eni ko ē ʻa Sova. Fakamālō atu kia Sione Tapa. Fakamālō atu kia ʻAkilisi Pōhiva. Fakamālō atu kia Seluini ʻAkauʻalu, kuo nau mālōlō. Fakamālō atu kia Fīnau Tutone. Fakamālō atu au kia Pātelesio Fīnau. Ko ʻAmanaki Havea. Fakamālō atu au ki ki he Tuʻi ʻo Fonua Tupou Fā, pea mo Tupou Nima, ʻi heʻena lototō kae fakahoko ʻa e fatongia ke lava. ʻOku toe ʻena Tupou Ono. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu au ia ke u tautapa ai, mo ʻoatu hangatonu pē au ia ki Heʻene ʻAfio Tuʻi Lolotonga. ʻOku ou ongoʻi kuo tau tētē ʻi lelenga ʻi he ʻikai ke lava. Naʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni kia Tupou Fā. Ē? Naʻe ngāueʻaki he kau kākā, ē? Ngāueʻaki he kau, ko au ʻoku faingofua ʻeku lea ʻaki foʻi lea ko e māfia. Naʻe ngāueʻaki he kau māfia pe ko e kau corruption, criminal mai, ʻa e olo mai ko ē ki he fale ʻo e tuʻi ʻo kau ʻEne ʻAfio he ngaahi maʻimoa lahi. ʻAsi ʻaupito ʻa e ngaahi maʻimoa, ʻi he taimi ko ē naʻa nau hanga ʻo kamataʻi e ngaahi maʻimoa. Fele ʻa e ngaahi maʻimoa lau miliona. Naʻe tuli ʻa e mahe ʻuliʻuli. Fakamālō atu ki he tokotaha ko eni. Tuli ʻa e mahe ʻuliʻuli ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ʻai noa ia, neongo ko e tuʻi e fonua. Ka ko e ʻuhinga fakapatiseti. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻEne ʻAfio ke ʻomai e silini ke ʻalu ki fē. Naʻe talamai ke folau ki fē, pea naʻe talaange ʻe mahe ʻuliʻuli ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. Ko e taimi ia ʻoku tau nofo ai fakamaau totonu, pea mo e ʻata ki tuʻa talanoa, ʻai meʻa moʻoni, ē? Pea naʻe fekau leva ke ʻalu ki hona ʻapi. Hū mai ko ē ʻa Sēsolo Koka mo e ʻotu ko ia ʻo Minisitā Paʻanga. Mani, ʻalu, nau hū mai pē ʻo ava e meʻa puleʻanga ko ē, nau kumi mai ngaahi fuʻu loli mo e hā fua. Valitā, konituleki mai ki loto, nau toki ʻaʻau ai paʻanga, ʻalu ki hā mo e hā mo e hā mo e hā. Ē? He kuo ifo ʻenau hā, kae lea mai pē ko e fakatau folofola mai pē ʻEne ʻAfio ki he meʻa ʻoku loto ki ai. Mai ange silini ke u ʻalu ange ʻo toʻo faina ʻi Hauaiʻi mo ʻeku hina mo e hā fua ke uta. ʻAtu, mole ia. Mole fuʻu lau miliona. Ko e ʻuhinga ko e hā? ʻOku ʻikai ke fakakaukau noa ia pē ʻEne ʻAfio ʻaʻana ia ki ha meʻa. Taʻemonomono atu pē ko e hā, olo olo atu mei lalo. ʻO, toʻo mai ange lau miliona ke ʻave ange ki Haʻamoa ke ʻai e meʻa ko ē mo e, mole ia. Toʻo mai ange ke ʻai ē, mole ia. Ko e ngaahi maʻimoa mate mo e ngaahi maʻimoa ʻoku fakaloloma ki he kakai e fonua. He ko ʻenau paʻanga tukuhau, ʻa ia ʻene siʻisiʻi mo hono toe ngaohikoviʻi. ʻOku makatuʻunga mei he kau olo olo he tafaʻaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻamanaki ko ē ke u toe talanoa ki ai ʻapongipongi, fai atu ʻo kau ki he meʻa ko eni ʻoku kamata ʻasi mai ʻEne ʻAfio, kae tuku muʻa. Hangē ko ʻeku lau, ʻoku ou fakaʻamu ke focus pē ke u talatalanoa he kau tangata ko ē ʻa e tuʻu. Mou ʻofa mai, ko e ngaahi talanoa ʻoku mou fai, talanoa faʻu kātoa ia. Ka ʻoku talanoa atu ha tangata mei Tonga ni ʻo fafanga kimoutolu. Mou ʻofa mai ʻoku mou mā ki māmani. Mou mā he ʻoku maama kakai. Pea mou sio ko hono maʻaveʻaveʻi ʻo Tonga ni he mītia. Haʻu e fakaʻofa. Ka te u talatalanoa atu pē au ia ʻi he meʻa ko ia. Ke ʻiloʻi he kalasi ko eni ʻoku nau kei fai mai he kikihi mo e meʻa fakapolitikale. Kapau ko homou meʻa ko e lotu mo e ō hūfia ʻa e fonua, mou ō ki he kau faifekau uki. Pea kapau ko e ʻuhinga ke fokotuʻu homou kiʻi potu siasi, fai mo fokotuʻu pea ʻai mo homou kiʻi konisitūtone pea ʻai mo homou tānaki paʻanga mo e meʻa ko ena ʻoku fai ke fakalao. Kae ʻoua ʻe olo poto ki he kakai, he ʻoku hangē ko e lau, māfana atu pē he ʻaho ni he fanongo. Ko mou haʻu ko ē pehē ko e fakafepaki ʻa e PATOA. Ka ʻi kapau ʻe toʻo e PATOA ia kae ʻai pē kakai. Ē, ko ia hono kovi ʻona. Te mou ʻalu hake ʻo toe fēfē. Te mou kei nofo pē ko e fakafeki. Ka ʻoku mau hanga ʻo fakapipiki ʻa e foʻi lea PATOA. ʻOku ʻikai ke leipolo ke ownership ha taha ki ai. He ko e fuʻu meʻa fakalūkufua ia. Ka ʻoku mau hanga ʻo ʻomai e vīsone ʻo fokotuʻu hangē ko e fakamatala ko eni ko ē ʻa Malupō pea mei ʻAmelika, ē? Ko e vīsone ia, neongo ko e vīsone ʻoku ngāueʻi ʻe he PATOA. Ka ko e ngāueʻi ia ke fakalūkufua. Ko e meʻa ia ka fakatāutaha. Pea ko e meʻa ia ki ha fefine pe tangata. Ko e meʻa ia ki he kakai, citizenship ʻa e kakai ʻo e fonua ko Tonga. Pea ko e talanoa ia ʻoku talanoa ia ke fakalūkufua. ʻOku ʻikai ke talanoa ki he tui tatau. ʻOku ʻikai ke, pe ʻoku ke tui pe ʻikai, ka kuo pau ke vahevahe taau ʻo tatau mo ia. Mo e ʻotomētiki pē hono toʻo ʻeta sēniti, ko e paʻanga tukuhau ki he fonua, ke fakalele mo faʻu ʻaki e puleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ko e talanoa, pea ko e fuʻu vevela ʻaupito mo loloto ia ki he niʻihi ko eni hangē ko e tū. Nau ō mai nautolu tātāpate ʻo melemo. Pea ʻoku nau talanoa fakapipiki maʻa Sīsū. ʻOku mālie ia he talanoa ʻa Pita Pua pea mo Solo. Ko e talanoa atu fehuʻi atu he tali mai foʻi himi. Talanoa atu he meʻa ko ē, lele ki he meʻa ko ē. ʻA ko e toʻo mai foki ha meʻa ke ngali poto. Ke lava pē ke ʻi ai ha fakamatala fāfā fakakonga tahi. Sai, kau talanoa meʻa ko eni. So ko e anga e meʻa ko e talanoa. ʻOku ou ʻeke atu au kia Pōhiva. He ko eni kuo ʻosi talanoa ʻa Maka. Ko ia ko e contractor ʻoku ne maʻu e hā? ʻA e foreshore. Pea ʻoku ne meʻaʻofa langa taʻetotongi ʻa e foʻi nofo ko ē ʻi fē? ʻA e foʻi paaka ko eni ko ē ʻa Pōhiva. ʻOsi lisi foki ʻa Pōhiva. Lisi mo e potutahi. Pōhiva mo ia. Lolotonga ʻene kei heka he sea hā? Sea palēmia. Ko ʻeku fehuʻi leva Pōhiva. Ko e moʻoni ʻa e fakamatala ko eni kuo aʻu mai kia au. Ko e ʻuhinga hoʻo foaki ʻa e contractor pe ko e foʻi ngāue ko e foreshore mo e ngaahi ngāue ko ena vahe hake maʻa Maka. Ko e ʻuhi ko e fuʻu kā ko ena naʻe lau ki ai ʻa Sharon Mina. ʻOku ou teʻeki talanoa mo Sharon Mina. Sio pē au lau e ʻū meʻa ko ē pea foki fā e puna mai foʻi manupuna tuʻu hoku mā ʻo talatala meʻa mai ki hoku telinga. ʻO ne tala mai. Sai, ʻeke ange kia Pōhiva. Pe ko e moʻoni. Ko e fuʻu kā ena ʻoku lolotonga hā? ʻUfiʻufi ʻo fufū ʻi honau ʻapi. Ko ʻena alea ia. Ke hanga ʻe hai? Hanga ʻe he fāmili ʻo Maka fakaheka mai fuʻu koniteina ʻa ena naʻe ʻomai ʻi Aurasaki. Fuʻu koniteina ko ia ʻomai fuʻu BMW. ʻO ʻave ko e fuʻu kā ia Maka mei ʻAmelika. Fuʻu kā ko eni ʻoku heka holo ai kau tuʻumālie. ʻE, kau miliale. ʻO ʻoange maʻa Pōhiva taʻetotongi fuʻu kā. Kae ʻoange ngāue maʻa hai? Maʻa Maka ʻoku lolotonga ngāue pōpula. Mālie. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku fehuʻi atu. Pe ko e moʻoni nai e puna mai foʻi manupuna tuʻu hoku mā. ʻO ne hivehiva hoku pokoʻi telinga. ʻA e faʻahinga maniua ko ia. So ko e talanoa ia tuʻu ʻoku hā? ʻOku tau talanoa ki ai. Ko e vaʻinga ia. He mata ko ē ʻo e hā? ʻO e paʻanga tukuhau e kakai. Ko e foaki ki hē kae ʻoange ʻene fuʻu kā ke hā? Ke toki meʻa fakalāngilangi holo ai. ʻOku lolotonga ʻufiʻufi, ka ko e fuʻu kā ʻe iku popo. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e tau ʻoatu e fuʻu meʻa ko ē ki ʻolunga. ʻOsi fakahā mahino mai he fāmili ko eni, kuo ʻosi ʻela e fuʻu kā he ʻapi ʻo hai? Pōhiva ʻufiʻufi ai. Ko e ʻumaʻaki ke fakatau ʻaki fuʻu kā masani. ʻA e hā? ʻA e paʻanga tukuhau e kakai mo e ngāue ko ē. ʻOku ʻikai ke tonu ke ke hanga. ʻOku ke ʻalu hangē haʻo ngaahi ʻā Maka Maka. Hono lele ki foreshore ʻo fē? ʻO Nukuleka. ʻIkai ke ke ʻoatu ha maka lalahi ke hangē ko Nukuʻalofa. Ke hā? ʻOsi toʻu tangata mo e hā? Mo e hakohako mo e matangi. ʻOku ʻikai ke nau lava langaʻi e hā? ʻA e foreshore, ko e meʻa ʻoku ui ko e foreshore. Ko e ʻoatu ngaahi fuʻu maka ke tangutu ko ē ke lava he peau ʻo hā? ʻO ueʻi. Faka kiʻi foʻi maka ko eni ʻoku hangē ha kiʻi foʻi maka fakafuʻumu. Pea mo hono fokotuʻu atu ko ē. ʻOku mou pehē taʻehanga he peau ʻo fokotuʻutuʻu mai ki hala. Ko e talanoa ia tuʻu ʻa e meʻa moʻoni. Ko e talanoa atu he meʻa moʻoni, meʻa ʻoku hoko. Sai, ko e talanoa ʻe taha. ʻA eni ia. ʻE Tulu. Meʻa ni ko ʻoho mālohi he tuʻu. Ko e ʻuhinga ko e talanoa ko eni pea ʻoku ou ʻeke fehuʻi hangatonu atu kia koe. ʻA e meʻa ko ia. Naʻe anga fēfē ʻa hono ʻoatu kia koe contract 3 miliona, 300 miliona, ʻa e foʻi hala fakakavakava, ke ke ʻou e foʻi meʻa, foʻi ngāue ko ia. ʻOku ʻikai ke ke poto he tufunga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo kau ngāue, ʻoku ʻikai ke ke poto he sīvolo, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ha meʻa fakahala fakakavakava. Kau foaki, mou sio ʻe Tulu ki heʻetau ngāue. Sio ange ʻe Tulu ki heʻetau ngāue pe ʻoku fēfē. ʻA hono tufa fakalaione ʻa e paʻanga, ʻa e hā, ʻa e fonua, mo ʻetau koloa, mo ʻetau moʻui. Mou ʻilo ko e foʻi hala fakakavakava ko e tuʻo 400, 100, 500 eni. ʻEku talanoa atu ko e hala fakakavakava ʻe fakatau konga kelekele. ʻE ʻave masiaina hotau ʻinasi kelekele kae fokotuʻu ʻa e hā, ʻa e puleʻanga fakakautau ʻo Siaina heni. Mou sio atu ki Fisi, ko Fisi pē pea Tonga. Talanoa 60 Minutes mo e One News ʻa Nuʻusila mo e ngaahi fonua. Ko eni kuo ʻeke ʻe hai? ʻEke ʻe Siaina ki fē? Ki Fisi. Ke kamata leva ʻenau totongi ange ka ʻikai ko e hā? Fokotuʻu honau kolotau ʻi fē? ʻI Fisi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki Solomone? Fakamelino hopo mai kau sōtia ʻa hai? ʻA Siaina fakapuli mai he kau polisi ke nau ō mai ʻo hū mai ki he fuʻu loto fonua. ʻOku mou sio ki he pōpula ʻoku hoko he ngaahi puleʻanga Pasifiki, ʻa eni ʻoku mou hā. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa hopo pongipongi atu, naʻa tapaekina atu ki he palēmia mo e tuʻi ʻo e fonua, ʻa e sio pea kapau kuo ʻosi maau pē moutolu ia ki ai. Pea ko e toe ʻai ke mau fēfē. ʻA ia hangē ko ʻeku lau, ʻi he ʻaho ni kuo ʻosi hā. ʻOsi fakaʻamu au ke u tēkina he vavā, ē? Tētē ai ʻo ʻalu ki ha feituʻu ngalingali, ʻe malu fakalao ai ko ʻeku moʻui, ē, nofo ai. ʻOku mātuʻaki liʻekina moʻoni pē leʻo e kakai Tonga mo e kakai e fonua, ʻi he fonua ni he ngāue ʻa e kau taki kākā e fonua. Pea ko e ʻuhinga ia, naʻe anga fēfē ʻa hono konituleki, mou sio ki he meʻa ko eni, naʻá ku ʻi Haʻapai tonu. Pea ko e ke pehē ʻoku ou tuku hifo ʻa Sione Foaki. ʻOsi ʻilo he taha kotoa Sione Foaki. ʻOku ou foki mai mei Haʻapai, ʻoku teʻeki ke lava ngaohi ʻa e kiʻi foʻi hala ko ena mei kātaki kuo ʻatunga e, ʻosi ʻa, kiʻi foʻi hala ko ena ʻi fē. Ko ia, mālō Kingdom. Foʻi hala ko ena ʻi Holopeka. ʻOku teʻeki pē ke lava ʻo ngaohi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. He fuʻu lau miliona, kuo foaki, konituleki, fakakaukengi. Mo e fakafaʻafaʻa. Pea mou sio ʻaki ai. Ko ʻene haʻu pē hako, laivi mai kau Holopeka. Ko eni ko e hala eni, fokotuʻu hake he tafaʻaki, ko eni kuo mau kalo ki he tuliki, ʻalu he kelekele he ko eni kuo keli mai he peau. Mālie, ʻikai toe kehekehe ia mo e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Nonoa ia. Sio ko e anga fakamatala atu, ʻoku ou tō pē ko ē ki ai. Mani tokolahi fanga kiʻi fale naʻe hā. Naʻe ʻai he afā ko eni. Fakamatapā taha pau pē. Hūfanga mo e fakatapu, ko e fale pē taha, matapā taha, ʻi he nofo faka-Tonga ko e fale toileti. Tapanga mo e fakatapu. Ko e langa ʻe Samiu Vaipulu mo Siaosi Sovaleni he taimi ʻo hai. ʻO kinautolu ʻo hopo mai ʻo toe foʻi 5 miliona pea tā atu ʻe hai. ʻA Kilisi toʻo mai 5 pe ko e 6 miliona fakafoki mai. Ke ʻaonga ivi e kakai. Toʻo mai, toʻo mai e ngaahi ʻofa ko ia tuku hē, ke ʻaonga ki ha meʻa hake ki toe. Hono langa tavale kae hā, kae faʻo. Ko e pehē, ko e 12, 12, 16 ʻapē, ʻa e lahi kiʻi foʻi fale. ʻA ia ko e sino pē haʻu ki ai mo e mohenga ke mohe, kātoa ngaahi ʻotoʻota tuku ʻi tuʻa. Pea ka kiʻi tokolahi mo e fānau ʻave ki ʻapi mātuʻa pe ko e kui ʻo tuku ki ai. ʻAlu ʻa Siata nofo ai meimei māhina ʻe tolu. ʻOku ʻikai ko ʻeku talanoa ko eni, ʻoku ou loto ko ē ki ha taha. ʻOku ou talanoa atu ko eni ʻo lipooti e meʻa totonu mo e meʻa moʻoni ʻoku hoko he fonua ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he tū. ʻOua te mou hanga tānaki ha palala noaʻia mei he fonua ko eni pea mou tafoki kimoutolu ʻo talamai ke puke au. ʻOku ʻikai ko e fonua ko eni ke puke tangata lolomi heʻene totonu ki he lea tauʻatāina. He ko e meʻa ena ʻikai ke toki foaki pē ia ʻe ha tuʻi ki mui. Ko e foʻi meʻa ena ʻe foaki ʻe he Tupou ʻUluaki, he ʻuluaki fā. ʻE tauʻatāina e tangata ki heʻene lea, tohi mo e fakahā ʻene fakakaukau. Laka mo e tohi tangi ʻo taʻefiemālie, ʻave ki Fale Alea pe ʻave ki heʻene ʻAfio. ʻO tala e meʻa ko ē ʻoku taʻefiemālie ai. Mou ōmai moutolu mo e kiʻi talanoa pose ko e talamai ke ʻai ʻo puke, mo ʻai ʻo hā, mo hā, mo hā. ʻIlo mou talanoa, ʻosi, mahi mango ko ē ʻoku ʻi hē, ʻoku fakaʻilo e tangata makatuʻunga he meʻa. Ka ko e hā e meʻa? ʻOku kovi foki ia ke ōmai, naʻe ōmai ko e meʻa fakamuimui taha, vote of no confidence. Naʻa mau ʻamanaki ke mau ō pea tohi kole, talamai ʻikai. ʻIkai ke ngofua ʻa e meʻa ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai ha empress pea mo e hā, mo e hā, pea tuku ai. Mau fanongonongo te mau ʻi he tafaʻaki paaka, ʻi he tafaʻaki pē ko eni ko ē ʻa e Fale Alea, ka ko e kiʻi paaka ʻa e puleʻanga he tafaʻaki. ʻOku nau toe ō mai mo e kau polisi ke taʻofi ke ʻoua naʻa fai ha meʻa. Sai. Naʻa ku kole leva ki heʻeku kui, mo e faʻē tangata, ʻa honau ʻapi ko eni ko ē ʻoku ui ko ē ko Sila Pelua. Fuʻu loto tatau fai fakamaau sino. Ke tuʻu ʻa hamau tēniti mo e meʻa ke mau ō ki ai. He ko e ʻapi ia ʻoku fai ʻi he lihaʻanga. Ke mau ō ki ai fakahā ʻemau loto mo e fakakaukau pea tau mo ʻemau ngaahi pena. Ke tala atu ʻemau poupou ki he vote of no confidence, ʻoku mau loto ke tuku hifo e palēmia ko eni. He ʻe taʻeʻaonga fonua ʻi heʻene ngāue. Naʻe aʻu ange kau polisi. Tataha ange meʻalele, mahalo ko e meʻalele ʻe fitu. Teunga maau, ʻalu mo, ko ʻenau tala mai tokua ʻe veteki au mo ʻeku kau nofo. Ka ʻikai ʻoku nau enforce, ʻoku ou talaange. Ko e tuʻutuʻuni ʻa hai? Tuʻutuʻuni ʻa hai ke mou ō mai ʻo veteki mautolu ʻi homau ʻapi? ʻOku tapu e hala loto ʻapi. ʻOku ʻi ai hamou tohi ualeni ko ʻapi ko ia? ʻI ai hamou tohi fakangofua ke mou ō mai, ke ʻuhinga ʻi ai e makatuʻunga hoʻomou ō mai ki heni? Ko fē lao mou ō mai ke veteki ʻaki kimautolu? Pea kapau leva ʻoku mou vili kikihi, mou ʻuluaki ʻave hoku sino, ʻave ʻi fale hopo, ke tau ō hopo. ʻAve au. ʻOku mou ʻilo koā e lao pe ʻikai? Pe ko hoʻomou tuʻu hake pē ʻo hiki tuʻu ʻi homou vaʻe, hoʻomou taliui ki hē, pea mou ʻalu ʻosi mai ko e puke atu kimautolu. Hā e meʻa naʻe hoko? Tana pē pea kole. Fai ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē, tau foki ki he lao. ʻOku ʻikai toe kehekehe mo e kiʻi kautū ko eni. Ko ia naʻa nau toe lao. Ko e ʻai ke tala mai. Naʻe ʻosi fai ia kimuʻa. Mau nofo ko ē ʻi Pangaisiʻi. ʻOku vale pē ʻoku tō tangutu ange kiʻi ʻinisipekita polisi ko Kaufusi, foʻi poko. Ke ʻave tokua ʻUpena. Ka ke lava ʻave he ko e kau vaivai mo mautolu ia, ʻoua ʻave he ʻetau iku vevela. Pea tangi ihu pē ia mo tangi. Mou ʻilo koā ko e kiʻi ngāue ko e maʻuʻanga pē foʻi mā, ko e tuʻutuʻuni mai mei ʻolunga. Tuʻutuʻuni mai ke toʻo ange ʻUpena. Mau fakaʻofa ia. Ko e pena, ko e koloa ia ʻamautolu. Ko e fuʻu meʻa fakalao kuo ʻosi tohi ʻi he konisitūtone. ʻOku ʻi ai ʻemau totonu ʻamautolu ke fakahā ʻemau fakakaukau ʻi hono tohi e pena. Tuʻuaki atu pea ʻoatu ke ʻilo ʻa e meʻa ko ē ʻoku mau taʻefiemālie ai. Pea ʻomi ha tali ki ai. ʻOku vale pē ʻoku faʻa ʻilo homau foʻi toko ono he kau nofo ko ia. Kauasiale Fihaki, ʻo Samu ko Lemeki, ki motuʻa ko Lemeki, mo hai, mo hai, mo hai, mo hai. Mau fakakaukau ni ko hono faʻa ʻilo he fuʻu kau paipi naʻe fai tuʻutuʻuni. Mau ō atu ki he hopo. Kaumeʻa. Ko e fuʻu paipa ko eni ko ē naʻe mau meʻa, ko e fuʻu motuʻa ko Siaosi Palu. Mau atu ko Siaosi Palu eni. Ko e faifekau tutuku tokua he Uēsiliana pea ʻoku toutou ʻasi mai he TV ʻene fakafepaki mai ko eni ko ē ki heʻemau nofo ʻi Pangaisiʻi. Pea naʻe ʻosi haʻu tokotaha ko eni ʻo hiko ʻemau, mo e tamaiki. ʻO ʻilo pē kau polisi, hiko ʻemau koloa ko e tēniti naʻa mau nofo ai. ʻO ʻave ʻo lī ki tahi. Pea toʻo mai, fai e fakaʻilo, ʻikai ke lava ia ʻo fakaʻilo tokua. Tuku ai pē ia. Kae lava ia ʻe Siaosi Palu ʻo taki atu homau niʻihi ʻo ʻave ki fale hopo. Pea ʻo atu fakahinohino mai e lao, ʻoku ʻi ai ʻemau totonu ʻamautolu mo ʻemau moʻoni ke mau hā. Ke mau nofo. Pea mou sio ange ā ki ai. ʻAluʻalu pē fuʻu vale ngangau. Haʻu ia tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni mei ʻolunga. ʻAlu e fuʻu vale ngangau, haʻu ia. Pea ʻoku pehē e kautū, ko ai eni ke kau mo nautolu he fai tuʻutuʻuni ki he lotoʻi puleʻanga. ʻAlu, ʻalu ko ē ke ʻilo ha feituʻu, pe ko fē feituʻu vale ngangau ʻoku ʻatu ai ai. ʻA e fuʻu tama ko ena ʻoku ui ko Kēnolo Tapu, ko e fai tuʻutuʻuni mai ki he polisi mo e sōtia. ʻAlu, ʻalu ʻa Hāmala ʻi fē, ʻoku ʻikai ke meʻa, ko e fai tuʻutuʻuni mai ki he houʻeiki nōpele. ʻAlu, ʻalu ʻa Pita Pua, ko ʻene ʻalu, ko e ʻalu kuo ʻosi. ʻAlu ai pē, ʻalu ki ʻAositelēlia, ʻalu ai pē. Ko e fai tuʻutuʻuni mai ia ki he lotoʻi puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻetau talanoa, ʻoku ou fakaʻoliʻia ia he kakai vale ngangau. ʻEnau talanoa mai ki he meʻa ʻoku hā, ʻoku ʻikai ke nau ʻuluaki ʻiloʻi pea nau toki talanoa. Nau ō mai ke, ka ʻoku ʻikai ke ngāue mai e polisi mo e sōtia ʻo puke au. He ʻe hā, he lahi ange meʻa ʻe toki ʻasi loto fale hopo. ʻI heʻeku hā, ʻi heʻeku talanoa. He te u ʻuma he fuakava ʻa Sihova, pea te u hā, pea te u lea he moʻoni mo e totonu, ko e fuakava ʻoku fai. ʻOku ou pāhia foki he ʻalu ki ai ko e ʻatunga ʻi fale hopo hono toutou ʻohofi au. Ke u moʻua pē he meʻa fakapolitikale. Kau hā, hala ʻataʻatā, ʻikai ke lava fakamoʻua ʻi hā, ʻoku ʻi ai e tefitoʻi meʻa moʻoni ʻoku piki ʻa ʻAisea Māsima. Pea ko ʻeku ʻalu pē ʻo ʻuma he hā, he Tohi Tapu ke u lea he moʻoni mo e totonu. Ko e fehuʻi mai ha meʻa ʻo fakafekauʻaki tonu mo ha meʻa, ko ʻene ʻaʻau ia. Ko e ʻosi ia e kato ʻa Sētane ʻo ʻaʻau atu pea ʻilo e fakamaau mo e kakai ʻo e fonua ʻa e hā, ʻa e meʻa ko ē ʻoku kei lilolilo holo ko ē ʻoku teʻeki ke kio. Hangē ko ʻeku lau, ko e talanoa mai e fuʻu ngeʻesi ʻoku fakafonu atu ia mei Tonga ni ʻo nau haʻu e fake news. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaʻamu ko ē ke u talanoa atu kia moutolu kāinga mo e kakai e fonua. ʻOku ou fakaʻamu ke mahino ki he tuʻu kapau ko hoʻomou taumuʻa ke mou hanga fokotuʻu hamou kiʻi potu siasi. Fai mo fokotuʻu ka mou tauʻatāina. Pea kapau ko hoʻomou ʻuhinga ko e ō ki hē ʻo fakamanatu ʻa e tuku fonua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakapolitikale, mou fakalele hoʻomou leini ʻo te tau fepakipaki. Pea kapau ko hoʻomou ʻuhinga ko hoʻomou hanga mai kia mautolu ke fakafepaki, pea fai mo ʻai, fai mo ʻai he ko e hangē ko e lau, he ko e meʻa ia ʻoku hā, ʻoku ʻosi, ko ʻeku talanoa eni, hokohoko eni māhina ʻe fiha. Tokolahi taha e kakai e fonua ko ʻenau talanoa, ʻe Siata, ʻoku ke pehē, ʻe ʻalu atu ko eni mo e fakafefeka faʻahi ʻe taha, ʻe hao eni mei he lingi toto. ʻO tanga he ko e hā? ʻIkai sio ke ʻikai ke fanongo mai ʻa e puleʻanga mo e meʻa ka ʻoku nau faʻifaʻiteliha pē nautolu. Ka ʻoku hao, ʻo tanga. Manatuʻi ko ʻetau talanoa he maama ko ʻetau hanga folahi ki ʻolunga hā. ʻA e laʻi pele kotoa pē ʻoua fufū ʻi ha laʻi pele. Folahi ki ʻolunga laʻi pele ko e ʻuhinga ki hā. Ke nau sio mai ki he meʻa ʻoku hoko kae lava, ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe talanoa ai ko ē mo tō folofola ai ʻa e tuʻi. ʻI hono ʻaho ʻaneafi, naʻe hoko ʻene lea ko e lao. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ki ai kuo pau ke hoko. Ka koeʻuhi ko e hā mai hā. Finangalo e ʻOtua pea mo ʻene ului ki he hā. Ki he lotu moʻoni kuo fakamaama ia hā. ʻI he ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻuhinga ke faʻu e konisitūtone pea mo e lao. Ke hili e funga tēpile, pea faʻu mo e Fale Alea, pea fakahū ki ai houʻeiki mo e kakai, ke nau ō ʻo talanoa he melino. ʻOsi e lingi toto, ʻosi e fakatikitato, kae talanoa he melino. ʻOku kei feinga mai pē tū. Ka ko e meʻa fakapangoʻia. Hangē ko ʻenau feinga, ko ʻenau ō eni ʻo hā, ʻo ʻita ki he polisi mo e sōtia, ʻo ʻita ki he, ko honau loto foki ia. Ka ʻoku mou ʻilo ʻa Tonga ni, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi ha palanite kehe, ʻoku tuʻu ʻi māmani. Pea ko māmani ʻoku fī ʻaki ia ʻa e lao fakamāmani lahi. Ke fai mai hoʻomou vale taʻeako, he tū, mou ō pē mo hoʻomou taʻeako ʻo ngāueʻaki. Tukuange ʻa Tonga, ke mau talanoaʻi he lao, he ʻoku nofo ia he foʻi piliote. He ʻoku neongo ko e foʻi piliote ka ʻoku nofo ia he foʻi hā. Foʻi palanite ʻoku puleʻi ʻaki e lao. Pea ʻoku ʻikai ke ʻomai e lao ia, ke tatau e lao ko ē, mo e lao ko ē, ka ʻoku tau nofo ʻi loto he lao. ʻI ai e lao fakavahaʻapuleʻanga. ʻA e totonu e tangata mo e temokalati. ʻOku siofi pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ai e ngaahi fonua lalahi. Ke hā, ke fakahaofi e fakatikitatoʻi honau ngaahi fonua. Ko ʻene lahi ange ko ē fakatikitatoʻi e ngaahi fonua pea ʻoku nau ō leva ʻo faʻao e totonu ʻo ʻoange ki he kakai. Pea ko hotau kiʻi foʻi piliote. ʻOua te mou faʻa feinga ke talanoa vale mai ki ai. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingataʻa. He ko fakaʻamu ē. Hangē ko e lau, ko fakaʻamu ke talanoa nōmolo mokomoko. Ko e talanoa ni ʻetau feia. Pea ko e talanoa ni ko e pehē ko e uki ke fai ha meʻa. Ka koeʻuhi ko e lahi ko ē hoʻomou tōkaki tokua. Tata fine. Fai polokalama, ē? ʻAlu, ʻalu, mou ʻalu, ʻalu. Sai. ʻAlu. Mou ʻalu. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talatalanoa, ʻoku ʻikai ke u pehē ʻoku ou taʻeʻofa he fonua. ʻOku ʻikai ke u pehē ʻoku ou fehiʻa ki ha taha. Ka ʻoku ou pehē ʻoku ou fakaʻatā atu ʻe au. Ke fai mo ʻai. Fai mo tuʻu ʻa Pita, tuʻu ʻa Hāmala, tuʻu mai Tapu. ʻOua te mou toe kaikai la mo longoaʻa. Fai mo mou haʻu ke mahino. Fai mo mou haʻu. Pea kapau ʻoku ʻikai ke mou lava haʻu, mou ui mai ka maʻu kakala mo meʻa ko eni kuo nau ʻasi mai ki muʻa. Ui atu, ui atu e kau tama. Talaange ke nau ʻasi mai. ʻA ia ko ʻeku talanoa. Ko Tavake Tafuna eni naʻa ma talanoa. ʻOku ou toki lava ʻo lea atu ki he kiʻi tamasiʻi, ē. ʻOku tohi mai tama. ʻE tokoua. Fakamolemole pē ʻoku kehe pē politiki, kehe pē ʻetau feʻofoʻofani, mo ʻetau feohi, mo e anga ʻetau nofo. Sio, kamata ke manatu ʻofa ai ʻa Tavake Tafuna. Ki he hā? Ki he ʻofa fonua. He lea atu tuku ai pē ke talanoa ai, pea talanoa ai. He ʻoku hehema tangata ʻi hono fakatau. Ē? Ngata pē ʻAsiata fakapiko ke ʻomai ha meʻa kia au. Kuo ʻosi ʻoatu ha fuʻu kato paʻanga fonu kia moutolu. Hala. Ke ʻi ai ha taha ia moutolu, ʻoatu ki ai ha fuʻu kato paʻanga. Kuo ʻosi fakahēhekeheka kimoutolu ʻa e ngāue puleʻanga ke ʻoatu, ko e ʻuhinga ka ke holomui. Tokolahi ia ʻoku ʻalu. Lasiata hala. Ka ʻikai ke mou ʻomai ha ngāue, sai pē ia. ʻOku sai pē ia. Hangē ko ʻeku talanoa fakatalanoa ko ē. Kaikai momo pē mo tufitufi ola Lasalosi. Ka ʻoku teuʻi ʻe Lasalosi hono ʻapi. He ko e talanoa ʻoku ʻomi he tohi 53, ʻoku tala mai ko e living word of God. Ē, ko e fuʻu folofola moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mate ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha talanoa loi ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha talanoa faʻu. Ko e fuʻu meʻa moʻoni naʻe hoko. Ke ʻomai ko hotau tataki, ko hotau fakahinohino, ko hotau akonaki, pea mo hono hā, mo hono fakamanatu maʻu pē kia tautolu, ko e meʻa ē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa atu ki he niʻihi ko eni. ʻOku talanoa ki he niʻihi ko eni ke nau hanga ʻo ʻiloʻi. Mou fakamolemole ʻeiki pē. Ka ʻoku ʻosi e talanoa lelei meia moutolu. Mo e meʻa ko ē, tapu mo fakatapu. Meʻa ko ē naʻa mou ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻikai ola. Mou ō mai moutolu. He ʻikai ke tuku ia. Mou sio he meʻa ko eni ʻoku ʻohake. He ʻoku ʻikai ke loi e meʻa ʻoku ou tala atu. He ʻoku ʻikai ko ha tama ia ʻoku ilifia pe faʻa liliu vave hoku ʻatamai mo ʻeku fakakaukau. Ka ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau pea ʻoku ou nofo tangutu ʻo sioloto ki he ʻaho ni pea mo e kahaʻu. Ka mou sio he meʻa ko eni. Naʻa ku talanoa au he ʻoku hanga ʻo ʻakahi maʻu pē foʻi pulu, pe ko ha ʻīsiu ke fai ki ai e talanoa, ki he core team, ē? Pea naʻa ku tala atu, ka ʻosi e core team ki tuʻa e movete, he ʻikai toe ʻi ai ha core team ia. He kuo ʻosi toʻo falala e kakai ia meia nautolu, ʻalu falala ai e kakai ia. Ka naʻe ʻikai ke tui ki ai ʻa Lihailu ia mo e kau muimui. ʻIkai ke nau tui nautolu ki ai. Hā e ʻaho ni, ʻoku ou pehē ʻoku ou sio hili. Kuo tohi ʻa Lui, kuo longo fuoloa core team. Nau ʻasi mai ki muʻa naʻa moʻoni e talanoa ʻa ʻAsiata. ʻOku ʻikai ke pehē ia naʻa moʻoni. ʻOku lolotonga moʻoni pē ia, pea ʻe moʻoni, pea ʻe kei hoko atu pē ʻo moʻoni. Ka toe ʻi ai ha taha ia ʻe fakalotolahi mai ke tuʻu ʻo ʻai ha core team, pe ko ʻene ʻai hano paati. ʻOku ou tala atu, ko e tama ia naʻe fiemaʻu mafai. Ē? Ko e tama ia naʻe hā? Naʻe tupunga e palopalema. Ko e ʻosi kātoa ko ē ki tuʻa ʻoku tonu ke tau haʻu hā? Hoko pē ko e kakai ʻe taha. Tuku e fakapaipa pehē ko e fakafofonga mālōlō, pe ko e minisitā mālōlō, pea toe build up ʻene, ke rebuild ʻene fakakaukau tokua ko. Ko e lī ki tuʻa ko e ʻosi e faingamālie, ko e lī ki tuʻa ko e taʻefalalaʻanga, ko e lī ki tuʻa ko e ʻikai ke toe fiemaʻu, ko e lī ki tuʻa ko e toʻo kotoa e meʻa ko ē naʻa ke fakakaukau ki ai ʻoku kei nofo ai e kakai. ʻOsi ia. Tangutu ai ʻo sio, sio mai ki he foʻi hala fononga pe ko hai ʻoku ʻasi atu he hala fononga. Ko ʻAsiata pē mo e kau masiva mo e kakai fonua, ko ia pē te ke fai ki ai ho tautapa. Te ke toe foki mai ʻo fai meʻa tatau. ʻA e foʻi feilaulau ko ē naʻe fai ki muʻa. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki ai. Kuo pau ke tau hā, ke tau feilaulau. Feʻunga pē mo ʻAkilisi. Ke ne talanoa. Talanoa, talanoa pea fai ʻo fakamaama. Feʻunga pē mo ʻAmanaki Havea, Pātele Sio Fīnau, Seluini, mo hai fua. Ke nau fai fakamaama, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia. Ko ʻetau hopo mai ʻa kitautolu second generation ni, pe ko kitautolu ko eni kau muimui, ke tau ō mai ʻo rebuild e foʻi fakakaukau, ke ʻoua toe hoko ko e foʻi ʻea. Ko e foʻi palani ē mo e foʻi meʻa ko e ʻata ki tuʻa, fetaliuiʻaki mo e hā fua, pea no one left behind. ʻOua naʻa toe tō ha taha. Pea hā leva. Pea tau ō mai ai. Ko e ʻofa ki he masiva ʻo. Ko e fie, ko e masiva. Ko e ʻofa ki he masiva. ʻOku ʻuhinga ʻa e ʻofa ki he masiva, ʻoku tala mai he tohi, ko e action is more powerful than word. Ē? ʻOku kiʻi power ange pea hā. Pea ʻoku ngāue ange ʻa e action ni. ʻA e ngāue tokoni. Ko e hā ko e meʻa ʻoku fiemaʻu? Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Ko e fānau ʻikai ke lava totongi ako. ʻO, scholarship ē? Haʻu, kumi feituʻu maʻu meʻa scholarship ʻave. Faka scholarship. He ko e meʻa ʻoku ou fakamālō ai ki he Liahona ʻa Give Back, ē? Fakamālō lahi atu ki he Liahona Give Back. Ko e anga e moʻui. Ē? Ko e anga e ʻata ki tuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tānaki. He ʻoku ʻikai ke tau tokonaki ʻe tautolu ia ha meʻa maʻatautolu. Ko ʻetau ʻave maʻa e masiva. Pea ʻoku ui pē he Liahona Give Back ia ʻa e ʻofa ʻo tali mai he tokotaha ko ia. Pea ʻoku haʻu hangatonu pē ʻene ʻofa ʻana hū ki he tali totongi. Toʻo mai receipt ʻo ʻoatu ki he tama naʻa ne totongi. ʻOmai kiʻi fānau tukuhāusia mei he kiʻi fāmili ko ē ʻo fakaako. Naʻa ʻi ai ha ʻEseta pe ko ha Siosefa, he kiʻi loto ʻi fāmili ko ia, te ne fakamoʻui kinautolu. Sio ko e anga e tokoni ki he masiva. ʻAlu atu, ʻoiauē, hā e meʻa hoko? Mau moʻosia, ko e hā? ʻIkai ke ʻi ai ha fale lelei, ʻoku tali hena. Ka mau hanga fakasio ange feituʻu ʻi ha fale. Pea mau haʻu ʻo tangutu ʻo tala atu. ʻOku ʻikai ke lava he puleʻanga ʻo he ʻoku haʻu ko e puleʻanga ʻo tala mai, paʻanga 1000 ka ke lēsisita. Paʻanga ʻe 6500 kae toki langa, ka ke hū ki ho fale. Ka ʻikai, ʻikai ke kau koe he lau. ʻI he foʻi takele ko ia, tokolahi ʻoku kei nofo pē ʻi lalo. Ko ia ia ʻoku ui ʻa ʻAsiata, ē, ʻo kole atu ki he kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻikai ke kau ai puleʻanga siokita. Puleʻanga maumau taimi. Puleʻanga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻanautolu e ʻofa. Fie ngāue fakamatamatala ʻo tala ko e masiva. Ka nau ʻaʻau. Ko mou sio, ko e fale eni tau pehē, fakafuofua tau pehē pē ko e fale 300 kuo ʻosi. 300 ko ia. Liunga 300 ange ʻa e foʻi paʻanga 7500. ʻA ia ko e 1000 lēsisita, 6500 ki he meʻa. Foʻi peseti ʻe 10 foʻi fakamole ki he fale. ʻOku hā? ʻOku ʻoange ki he kakai ke nau hanga totongi. Pea ko e kakai pē ʻoku nau lava afford e foʻi peseti ko ia, ko nautolu pē ʻoku langa honau fale. Foʻi 300 ko ena liungaʻi atu ange ʻaki ia. Ka ko e faliki e tokolahi, ʻoku ʻikai ke nau siʻi lava ʻai ha nofoʻanga lelei ke nau nofo ki ai. ʻOku fakakalakalasi ʻa e anga ʻetau nofo. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi vivili ia ʻi he fiemaʻu mo e kehekehe ʻo e masiva ia ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke teitei lava ʻilo. Ko ʻetau nofo tautolu ko ē ke ō mai ko e fakafepaki tokua ki he PATOA ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale. Hangē ko e lau. Ko e hangē ha te ʻai ha foʻi niu motu ʻo tolongi ʻaki ha holisi maka, ē. Pehē tokua fefeka ʻo tataha taʻeʻaonga foʻi niu. Ka naʻe ʻaonga foʻi niu ia ke ʻave ʻo hihi, kai ʻaki ha lesi mo ha meʻa. Taʻeʻaonga. Pele pela pea likoliko pea movete. Ka ko e ʻuhinga ko e kakai ko e holisi ia e fonua. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kakai, hā e ʻaonga fonua, hā e ʻaonga tuʻi, hā e ʻaonga houʻeiki. ʻI ai e ngaahi talanoa ʻoku ʻamanaki ke tau hoko ki ai ʻapongipongi mo e hokohoko atu. Ka naʻa ku fiemaʻu pē au ke u nofonofo pē au he tuʻu. Pea ko e ke u fiemaʻu ke u lahi talanoa sino. ʻUhinga pē ʻoku tapaekina e ngaahi hingoa kau tama ko eni. He koeʻuhi ko e kalasi eni naʻe hā. Fuʻu ʻilonga lelei ʻenau hā. ʻEnau talanoa mai kia au, talanoa ki he houʻeiki. Mou tukuange, ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai, ʻoku ʻikai ke u talanoa ki he houʻeiki ʻo talanoa fakafoʻituitui pe talanoa fakafoʻisino. ʻOku ou talanoa ki he meʻa ʻoku ui ko e hā? Ko e houʻeiki. Ko e houʻeiki, ko e foʻi kulupu. Ko e kakai, ko e foʻi kulupu kehe ia. Ko e tuʻi, ko e kulupu kehe ia. Ko e houʻeiki, ko e kulupu kehe ia. Ko e kau tuʻumālie, ko e kulupu kehe ia. Ko e kau corruption mo e kau criminal mind, ko e kulupu kehe ia. Ka ʻoku lava ngaahi kulupu ʻo fengāueʻaki. Koeʻuhi kapau ʻe tatau ʻenau ngaahi tui. Sai. Ko e PATOA. ʻOku taitai taha ke lava ʻa e houʻeiki, pea mo e fale ʻo e tuʻi tapu ange mo ia, pea mo e kau criminal mind, pea mo e kau corruption, tō, pea mo e hā pē ha faʻahinga tafaʻaki, ʻo ngāue fakataha. Ko hono ʻuhinga, he ko e kaveinga ngāue ʻa e PATOA ko e ʻata mai ki tuʻa hoʻo ngāue. Taliui ki he kakai, he ko nautolu ʻoku nau totongi tukuhau. Pea hā? Pea fetaliuiʻaki mo e tuʻi mo e ngaahi laine mafai. Pea ʻai e lao ke tatau ki he taha kotoa pē. ʻOku tangi ke hā? Ke tatau? ʻIkai. Kehe ʻaupito e meʻa ʻoku ui ko e tangi ke tatau. Ko e tangi ke tatau eni ʻoku fai he tū. ʻA ia, fakahā ʻe Lasike ʻene tauʻatāina. Fakahā he toko nima ko ē ʻenau tauʻatāina. Ko ʻenau kaila nautolu ke hā? Ke toʻo e hingoa. Ko e kaila ke hā? Ke toʻo mei nautolu e nōpele. Ke ʻalu ʻenau fiemaʻu ʻanautolu ʻo ʻova ia he meʻa ʻoku ngata ia. Ngata e tū. Ko e foʻi lea ko ē ko e fangutu. Kapau te u talaange kia Hāmala ke ne hanga ange ʻo ʻai ange ʻa e foʻi lea ko e fangutu pe ʻuhinga mālie ki ai. ʻIlo e fangutu Hāmala. ʻOku ʻikai ke lava ia he tama ko ia ʻo ʻai ia ke fangutu. ʻIlo e fangutu, ko e puke ko ē hiki haʻaki taʻe loto ki ke tangutu. Neongo ʻikai ke loto ki ai, ka te u ʻalu atu ʻo ʻai koe ke ke fangutu ki lalo. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e fangutu. Ka ʻoku ʻikai ke ke ʻai koe ki he nōpele, ʻai pē ke ke nōpele ʻa e lea nōpele. ʻO lea atu ko ʻene lea vale, kapau ko ia. Kapau ko e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ko ē ki he talanoa ko ē ʻa Nōpele, ko e talanoa ia he mamahi. Pea ko e ʻuhinga mālie ʻene mamahi ʻeku tuli. Kapau ʻe tuli koe mei ho ʻapi, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Te ke talanoa he mamahi. Kapau ʻe ʻalu ha taha ʻo kaihaʻasi hoʻo meʻalele, te ke talanoa he mamahi. Te ke huaʻi mai ʻoku kafo e loto. Pea ko e kafo e loto, ʻoku ʻikai ke te hanga kita ʻo fakafepaki. Tuku ange ʻi ai pē taimi ʻoku mokomoko ia ai. Pea ʻoku mafuli pē tangata ʻiate ia ʻo ne ongoʻi. ʻE, ʻoku ne ongoʻi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku pehē atu ke fangutu. Ko e fangutu ʻoku ʻuhinga ia ki ha taha ʻoku ʻikai ke fie manonga, kae sio atu e kakai ʻoku tonu ke ʻave ke fangutu lelei ki lalo, ko e aʻu atu ʻo hiki hake ke maau, ke tangutu lelei. Kapau ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e tangutu lelei, hiki hake ke tō tangutu lelei. ʻOku ʻikai ke ʻave ʻa Lasike he ʻoku moʻoni ʻa Lasike. ʻOku talanoa Kulumaviku ʻa Lasike he naʻa ku ʻosi tala ko ʻeku taʻokete. Ke ʻofa mai ʻa tui mai kia ʻAlelo. He ʻe ngali vale. Pea ko ʻeku aʻu ki ai. Mou tolo tala ki he sōtia mo e polisi ke ō mai kia au. He kuo u tangutu ʻo pehē atu ke fangutu. Pea kapau ʻoku ou talanoa au ki ha taha, ʻo talanoa, pea mahino ko e talanoa he meʻa ʻoku ou ʻilo. ʻOku ʻikai ke talanoa au ia ki he meʻa. Ko moutolu ia ʻoku mou feʻofoʻofaki holo moutolu ia ko e feingaʻi ke hangē ko e lau ke ʻai homou kiʻi loto mo homou kiʻi fakakaukau. Tokua ko mou kau mo e kiʻi niʻihi ʻi heni. Ko e meʻa ʻoku ou faʻa ʻai ai. Mou ʻofa mai. Faʻa ʻai ai. Faʻa ʻai ai mai. Kau hanga folahi atu laipele ko eni. Hoko ko e meʻa ko ē he 1611. Pea naʻe tuʻu manifi ʻaupito ke fai tuʻutuʻuni ke ngāue ʻa e Mahafu Moʻui. Mou manatuʻi ʻoku ʻikai ko māmani eni. Ko e kau sōtia ko ē ʻa muli, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ko hai ē mo ē mo ē. Fana tavale pē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu. Ko e fuʻu big continent ia. Ko tautolu ko e kiʻi foʻi toto. ʻOku ou ʻilo atu pē mui tolotolo ko ē. ʻOku nofo ʻa Paki Fukofuka ʻi Haʻatafu. Ko ʻeku sio ki he tuliki mui meʻa ko ē, ʻoku nofo mai ʻōfisa kolo ko ē ʻo Niutōa ko Tolu, ʻa Fisiʻiahi. Sio, ʻoku faingofua. Mei he ʻū tuliki, ko ʻeku tafoki pē ʻo ʻilo ē, ʻilo ē. Pea ʻoku te toe fie ʻilo ki ha taha ʻoku te ui, Paki, tala mai ange ʻa meʻa mo meʻa mo meʻa he ʻapi fika meʻa mo meʻa mo. Tala mai ange, ʻilongofua Tonga ni ia. Pea ʻoku faingataʻa ke fai e tuʻutuʻuni fakatikitato ia ko ia ʻi Tonga ni. He ko e ʻalu ʻa e fānau ia ʻo sōtia, ko e foʻi mā ke fafanga ʻaki honau fāmili. Naʻe ʻikai ke ō ia ʻo sōtia ke fehangahangai pe ʻe tau mo hono kakai. Mahalo ʻoku sai e ō tokoni ki tuʻa. Ka ko e talanoa ni ko e meʻa. Folahi mai laipele he tama ko eni. ʻO ne tala mai. Siʻi. Fakamālō atu he ʻikai ke lava. Ko e meʻa ko eni tuku ngāue, ē? He naʻe ʻosi tala mai ke tuʻutuʻuni mei he kau taki, ē? Ko e ʻuhinga ia. Tala mai ke hā? Ke fakaʻaongaʻi e Mahafu Moʻui. Pea ko e pehē ni he tama ko eni. Kau kumi mai ʻeku kau paipa, kau seniale, ke nau ō mai ʻo tala mai ange meʻa ʻoku fanongo atu he hā? He kau sōtia, pe ko e kau tau maluʻi, ē. Fanongo atu kia nautolu pe ko e hā ʻenau talanoa. Ko e lipooti eni. ʻOku nau tala mai ko e ʻaho pē hoʻomou fai tuʻutuʻuni mai ke hanga ki he kakai ʻa e hā? ʻA e meʻafana fakapaʻaki. Ko e hanga mai ki he laʻe kau fai tuʻutuʻuni. Pea ko e hangē ko e lau. Ko e talanoa ni ʻoku fai ko e talanoa moʻoni. Pea ko e talanoa ia ʻoku lilo. He ʻoku fakamohe mei ʻulu e fānau he talu e siʻi tokoto he uma. Ko e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. ʻOku mou ō atu ʻo, ko e talanoa ngali vale ʻe taha, e talanoa ko eni naʻe fai ko ē ʻe Kēnolo Tapu. Fanauʻi he tamai mo e faʻē popongo mono konga meʻakai ki he ngutu, ʻosi fakaakoʻi, ʻoatu mo hono vala ke kofukofuʻi ʻene telefua, pea lehilehi ia ke, pea ʻalu ki he sōtia pea tala mai ʻe ia ia. Kapau ʻe tuʻutuʻuni mai e tuʻi pe ko e meʻa ke hanga fana ʻeku mātuʻa mo e meʻa. Fana, ko e talanoa ia ʻa e vale ngangau, mo e talanoa ʻa e taʻeʻatamai mo e taʻeʻuto. Ko e taupotu taha pē ki heʻeku moʻui, ko e ʻOtua Mafimafi. Pea mei he ʻOtua Mafimafi pē ki heʻeku tamai mo e faʻē mo e fāmili ʻoku tafaʻaki. ʻA eni ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u tali ai ke fakatau au mo e totonu. He ʻoku muʻomuʻa taha pē ʻoku hā, hoku ngaahi leuleu māfana. Neongo ʻoku tukuange au hoku fāmili. Nau ʻita mamahi he politiki. Nau ʻina faʻa ʻai ai fānau ke lea mai, pea ʻoku lea mai ʻeku tamasiʻi lahi. Ko ʻEva, meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga. ʻAi mo kiʻi lukuluku atu pē ke mo ʻeva holo pē mo mami ʻo fiemālie, mo nofo muʻa. Hangē ko ē ke mau lava fakahoko mau fatongia fakafānau. Ka ko ʻeku tali, ko e meʻa pē eni ʻoku maʻu ai ʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ke mou sio moutolu ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou sio au ki ai ki ʻapongipongi. Tapu fua, ʻikai ke mau toe foki atu mautolu ki Tonga. He ʻikai ke mau toe foki. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakataleʻi. He ko e ʻuhinga ko e lea ʻoku nau kei mālohi. ʻIlo e ʻaho ʻapongipongi, nau paʻi kele, nau manatu ki faʻitoka, he tuku atu ʻi fē, tuku atu ʻi Tonga. Te nau haʻu nautolu ki ʻapi. Nau matuʻotuʻa he nau ʻapi. Pea ʻoku talanoa ʻAisea, fatufatu fala ʻa e kuo tokangaʻi mo tauhi fānau. Neongo nau ō ko e hā. Ko e kumi moʻui ke nau nofo heni ke fokotuʻunga. Lahi pē kaihaʻa mo e ō hiko e fō e kakai mo e meʻa taʻemaʻu ngāue. Pea tuku ange ke ʻalu ki he ngaahi feituʻu ē. Ko e kau homeless ia mo e kau fakapikopiko. Ko e meʻa ʻe nautolu ko e meʻa ʻa e puleʻanga, kuo ʻosi fokotuʻu e ngaahi fuʻu ngāue ke nau ō ʻo ngāue, vevea ngāue. Pea ō ngāue ai. Ka hono teuʻi ko e teuʻi e tangata heni, ko ʻene ʻalu atu mei tano miliale. Fele tau kau miliale ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau fie invest mai ki heni he ʻoku ʻikai ke hā. Māʻopoʻopo lao ia pea ʻoku ʻikai ke sai. He naʻe ngaohi pē ke faʻu ki ʻolunga, ke kau tama ʻi ʻolunga. Kae hā, kae fakaʻofa lalo. Ko e ʻaho hono teuʻi fakalelei mo hono ngaohi ē. ʻOku ou tala atu ko e ifo atu. Ifo, ifo ʻaupito, ʻaupito. He pea ʻoku ou fakaʻamu ki he kakai Tonga. Mou ʻofa mai ʻo ala nima mai. ʻOku ou sio he kiʻi malanga ʻanepō. Steven ʻAipolo, ē? Ko au foki ko LTS au. Ka ko e ʻuhinga LTS ia, ko e LTS pē ʻoku sai kātoa, kātoa. Kai, fele kau pauʻu lotu ia LTS. Ka, ʻi he fungavaka ko eni, lea ko e tangata. Toʻo ʻa hoku loto ai. ʻO ne pehē, ko e fonua ko eni. Neongo hangē ko ē te tau mole ki Siaina. Ka ʻoku ne pehē mai. Ka ʻoku ou fakapapau atu kakai Tonga. Ko tautolu pē ia te tau langa hotau hā. Hotau fonua. ʻE langa e fefine lālanga, ʻe langa e tangata mei tōkanga, ʻe langa he tangata toutai, ʻe langa. Ko e toe eni ke tau loto taha. Pea kuo pau ke tau langa pē ʻe kitautolu, ʻa kitautolu ʻi hotau fonua. Moʻoni ia. Ko e tala mai ʻo langa fonua. ʻIo ko e ō mai pē ʻo langa e kau Siaina ke ʻaʻau ʻetau koloa mo ʻetau paʻanga ʻave. ʻAve mokohunu, ʻave ahi. Mahalo pē ko e ngaahi fuʻu vaka toutai mo e ʻone ko eni ʻoku komo. ʻOku hā, ʻoku ʻalu ai mo ʻetau koula mo e koloa hono kumi mai ko ē ʻoku lahi ʻi Tonga ni. Mou sio pahia pē lolo he nofo ʻi lalo, puna e afi. Puna e afi ke ʻatu ha konga, he fuʻu lahi hotau potu tahi. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei tautoloi ai he tuʻi mo e houʻeiki ʻa hono fakahoko meʻa ko ia ka tau tuʻumālie. Ko e kiʻi meʻa fakalokua. Fakakaukau tokua tuʻumālie kakai pea liʻaki kinautolu. Tātāmalaki pē. Tātāmalaki pē ka ʻuhinga ka hā, ka tau kei langilangiʻia. Mou ʻofa mai ʻe ngingila ange kimoutolu he hā. Taimi ʻoku maʻu ai ko e faʻahinga laumālie naʻe akoʻi ʻa kitautolu. Ko e vale ʻia tama. Ko e vikiviki ʻi he hā. Ko e meʻa ko e hikihiki ʻeiki. Ko e, tau pehē, ko e faʻahinga kakai Tonga ko e kakai sekisekia. Ko e kakai ʻofa. Ko e kakai līʻoa, līʻoa ʻosi e moʻui. Ka ʻoku tupunga pē ʻetau pehē ʻe tautolu ko e ngāue kau taki, tatau pē he kau taki lotu. Ko ʻene kovi pē akonaki kovi. Tatau pē he kau taki fakapuleʻanga, ko ʻene kovi pē ʻenau anga fai kovi. Tatau pē he tuʻi, nōpele mo e houʻeiki, kovi. Te u toki talanoa au ʻapongipongi he ʻīsiu ko eni ʻoku ʻamanaki talanoa. ʻOku ou fiemaʻu pē au ia ke u nofonofo pē au ia he kau tama ko eni tū, pea mo ʻenau feinga ko ē ke mou ʻofa moutolu mātuku. Pea kapau ʻoku ʻikai ke mou mātuku, mou ʻai ʻo fokotuʻu homou potu siasi, pea mou talanoa atu folofola ke mou talanoa ai, ke mou maʻu e ʻofa. Ko e meʻa ko ē ke mou nofo ko ē ukiuki pehē ke ʻai konga ua. Tokua ke veteki e patoa. ʻOku ou fuakava atu. Lolongo fuʻu kakai. Fuakava atu. ʻOku ʻikai ke mou ʻi Tonga ni moutolu ke mou ʻalu takai holo ʻo sio mo talanoa. Ko au ʻAisea Māsima. ʻOku ʻikai ke puli au ia ha taha ʻi Tonga ni. He ko e taʻu kotoa ko e lele ai pē ki he hā. Ngaahi kolo, mo e ngaahi feituʻu. Pea ʻoku ou ʻasi holo pē au ia ko e hā. ʻOsi ʻilo kakai ko e fuʻu patoa au. ʻIkai ke toe fakapulipuli. Pea kapau naʻe hā. Naʻe fakakaukau e kakai ke nau toʻo ʻeku moʻui, ʻosi toʻo ia. Ka ko e talitali lelei e feituʻu kātoa. Ko e ʻeke mai pē, fēfē ʻetau meʻa, hā ha toe lau, hā ha meʻa. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻoatu ha lau, he kapau ʻe ʻoatu haku lau, ʻoku kehe ia mo e meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke fai mo hā. Fai mo loto lahi e fuʻu kōmiti ko eni ko, ka mau kei luelue fakasitepu. Teʻeki ke nau fuʻu matuʻotuʻa nautolu ke matiua, ē? Ke mālohi feʻunga, ke mau hanga ʻo leleakiʻi e foʻi ama, ē? Ke aʻu. Ko e meʻa ko ē ke talanoa ko e ʻai ke toʻo e mafai mo ʻai ke ʻohofi hā. Siʻi, ko ʻetau meimei aʻu ʻo senituli. ʻO senituli ko e taʻu ʻe 100. Ko ʻetau meimei ofi atu tautolu ki he vaeua senituli, pe ko ʻetau fakalau atu ki he senituli. ʻA e foʻi talanoa ko ia, kuo ʻosi hoko e foʻi talanoa loi ia ko ia hangē ha meʻa moʻoni. Ko e vale pē kei nofo ai. Ko e talanoa moʻoni eni ʻoku tau fai ko eni. Pea te u hoko atu ai au ʻi ai ʻapongipongi. Ki he ngaahi meʻa moʻoni kuo hoko, ka ko e ʻuhinga ko ʻeku lau, tau ʻaʻa mai pē he pakupaku, ke tau toʻo hake e fanga kiʻi meʻa kuo hā. Hangē ha fanga kiʻi ʻunga ko e meʻa tā ke molū ia ka tau lava lue lelei. Laku ia, ka tau lava lue lelei, pea tau toki tātāpate atu ʻi he moana ʻoku taʻe ʻi ai hano takele, ke tau tātāpate ai, tau ʻosi fiti kitautolu ke talanoa ai. Ka ko e ʻuhinga pē ʻetau talanoa tautolu he ʻaho ni. ʻOfa mai Tū. Te mou toe ʻai meʻa noaʻia. Hangē ko ʻeku talanoa, pehē ange mai naʻe hoko ʻa e houʻeiki ko e fakapalanisi e fale. ʻEnau ʻofa he fonua. Te u fakangata ʻaki pē ʻa e talanoa ko eni ʻi he ʻaho ni. He ko e lahi taha e houʻeiki mo ʻenau hanga ʻo akoʻi ʻenau fānau ki he meʻa ko eni ʻoku tau hohaʻa ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e manavasiʻi ki ai, te u talanoa ki ai ʻapongipongi. ʻAho ʻe ua kimuʻa pea puna ʻa e afi ʻi he vahaʻa ʻo Tonga ni mo Haʻapai, hā mai mei Hihifo. Kuo punakaki mai ngaahi fuʻu hā, ngaahi fuʻu paleti drugs ʻi Tonga ni. Punakaki ki ʻolunga. Toe ʻasi mai eni mei he fānau ʻe hā, kau houʻeiki. Meʻa ko ē ʻoku ou kole ko ē ʻoku fiemaʻu ke ʻave homou fānau houʻeiki ʻo akoʻi, ke nau ō mai ʻo tauhi e fonua. Ko e meʻa ko ē hoko ko e ʻatunga ē. Pea ʻoku ʻuliʻuli lātai ai ʻetau sio ki he kahaʻu e fonua, ʻikai ngata ai, ki he kahaʻu ko ia ʻoku fai ki ai hono fakataulama ʻo ʻetau ngāue ke fakaʻauha drugs. Naʻa ʻoku moʻoni ʻa e talanoa ʻoku sasala. ʻOku ʻilo pē ʻEne ʻAfio ʻana ki ai, ka ʻoku ʻikai lea. Te tau ngata ai he ʻaho ni, te tau hoko atu he meʻa ko eni kuo u puaki. Hangē ko e lau, ko e talanoa ʻa Saita, ko e haʻu kātoa ʻa e ngaahi information ni ʻo nofo mai, ke u lea atu ʻaki. Ka, ko e fehuʻi ia. Kapau kuo hoko tonu ʻa e ngaahi meʻa ʻi he kau houʻeiki, ʻoku ʻikai ke ueʻi ia heʻene ʻAfio. Pea ko eni ʻoku ʻalu atu pē, ʻoku hopo atu pē, ʻo teleʻi ofi atu ʻi hono matafale. Ngalingali ʻoku ʻilo pē, ka ko e foʻi ui fono ngalingali ʻoku anga kehe. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō pē au ki heʻene ʻAfio. Ko ʻene tukuange mai ke tau talanoa atu ki ha meʻa ʻe lava ʻo liliu ai hotau fonua. Pea naʻa mo ia, pea mo hono fale. Ko ha meʻa ke fakatonutonu ai ʻa ʻetau nofo ke lelei mo malu hotau kahaʻu ʻi heʻetau nofo sōsaieti, pea mo e nofo hotau puleʻanga. Ko e founga pē ko e talanoa. Ko e hangē ko e lau, ko e talanoa ʻoku pehē ʻoku ʻita, ko e talanoa ʻoku pehē ʻoku ʻetau fehiʻa. ʻIkai. ʻE tuʻu, mou fanongo mai ke u talanoa ko e talanoa he ECU. Ko e talanoa he meʻa ʻe lavea ai haʻaku fānau, ʻe lavea ai au, ʻe lavea ai mo hoʻomou fānau, ʻe lavea ai mo hotau kahaʻu, lavea ai mo e fonua. Pea ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ke fai e talanoa. Ko ʻapongipongi ia te tau hoko atu ai. Ka, ʻoku ou fakaʻamu ange pē kuo mahino atu ki he Tū ʻa e halanga vaka ko eni ʻoku tau haʻu. Hangē ko e lau ʻoku ou fakamanatu atu, naʻa ku ʻoatu e fehuʻi ko ia. Maʻu hangatonu pē mei he fāmili ko ia ʻo Maka. Ko Maka eni ʻoku ne ngaohi e fuosoa. Ko e ʻoange kia Maka, lolotonga ʻene ngāue pōpula, ʻoku hā, ʻoku ʻomai e fuʻu ngāue ʻo ʻoange ai, fokotuʻunga ʻi tuʻa kau hā, ʻa e kau contractor mo e kau, mo e kau langa, mo e kau sīvolo, ke ʻave ke hoko ko e kiʻi ngāue siʻisiʻi. Ka ko ā ko e hā, ko e fuʻu kā, ʻa ia ʻoku heka holo ʻa e kau tuʻumālie. Naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e talanoa mai mei muʻa, ʻa Sharon Vina meʻa, ē. Toki puna mai foʻi manupuna, tuʻu tonu hoku tafaʻaki ʻo ne talanoa ki he meʻa ko ia. Pea ʻoku ou toe fie fakahoko atu. Naʻe anga fēfē hono ʻave contract ʻa e hala fakakavakava ki he contract ʻe Tulu, ke maʻu ʻe Tulu. ʻIkai toe kehekehe mo hono ʻave kia Saia Moehau ʻa e loli maka, taʻe ʻi ai haʻane meʻangāue, ʻave kia Nuku, taʻe ʻi ai haʻane ʻilo ki he tanu hala, ʻave kia Lavulavu, taʻe ʻi ai ha meʻangāue mo e meʻa. Ko e meʻa ia ʻoku ou ui ko e hā, tufa fakalaione. Ko ʻetau talanoa ko ē he ʻaho ni. ʻOku anga fēfē ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko. ʻE hoko atu he puleʻanga ko eni naʻe toki fokotuʻu, puleʻanga ko Sovaleni, pe te ne kaniseli ha ngaahi meʻa. Ua, ko ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni ʻapongipongi, te tau hoko atu ai mo ʻetau fakafehuʻia lahi ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau tuʻi, pea mo e houʻeiki, ʻi he hā mai ʻoku hā, maʻu pē honau ʻēlia mo e ʻātakai ʻa e drugs, pea mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke fai ha ngāue kia nautolu. Ka ʻoku feinga ke lolomi mo fufū. Te tau hoko atu tautolu ki ai ʻapongipongi. ʻOfa atu ki homou ngaahi fofonga pea mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou fakaʻamu pē te tau talatalanoa pehē. Talanoa he ʻofa, talanoa he mahino, talanoa lelei, pea talanoa ʻoku ʻikai ko e tāufehiʻa, ka ko e ʻofa fonua. Hangē ko e lau, ko e talanoa ko e felingiaki. Tau felingiaki he ʻīsiu ʻo e ngaahi moʻoniʻi meʻa fakalao. Pea tau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻOhake ke ʻiloʻi ʻata ki tuʻa pea tau lava ʻo feingaʻi ange pē te tau lava fakalelei. Tau toki feʻiloaki ʻapongipongi. Ko au ko Siaosi Māsima mei he foʻi piliopio. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.